oix zoux. Maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev ndaaih ganh nyei ziangh maengc, gengh maiv lamh longc, gengh yaac maiv ziqc zingh. Mbuo zuqc zuoqc Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv, tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh mbuo zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei ziangh maengc, gengh maiv lamh longc, gengh yaac maiv ziqc zingh. Mbuo zuqc zuangx Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv, tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz oc. Bung nor fin-saeng mbuo nor leiz-baaix ndorm oc, longx hnyouv duqv buangh doic yiem naaiv. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng, aengx zipv deix mienh muoz oc laaih. Oc, laengz zingh oc, ga'kengx aac. A'hneiv zipv fin-saeng oc, zipv fin-saeng bieqc yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, yiem ih muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc fin-saeng. Oc, laengz zingh laaih, yie mbuo Meiv Guoqv mv deix norm leiz-baaix yuoqv gaux, gengh yuoqv camv nyei. Se gorngv mv maaih nziaaux laangh yiem biauv nyei mienh nor, gengh diev mv duqv aqv. A'hnoi yie mbuo jiu-baang mingh yie mbuo nyei hnyangx dong, ziqv orv nyanc yiem ndoqc hlen caux tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Yie mbuo maaih hietc laanh mienh jiex wuom nyei leiz. Maaih deix gorngv, o, yuoqv haic nzuonx maiv duqv biauv. Oix zuqc jiex naaiv ndoqc hlen taux hmuangx nzengc cingx daaih haih nzuonx biauv, nzuonx biauv jorm yuoqv. Yie mbuo, yie mbuo yiem naaiv Siang-Lorqc maaih yuoqv gau ih hnoi naaiv, yie mbuo zoux leiz-baaix yiem wuov namx nyei dorngx, mv baac zoux baac yie mbuo cuotv wuov, maaih baengc camv naaiv, yie mbuo mv nangc yiem wuov namx nyei dorngx camv mbu'ziex. Cuotv daaih yiem wuov dorngx jangv nyei nor, nziaaux buonc deix mv baac aengx yuoqv haic oc, ga'sie yuoqv gau. Yie mbuo gorngv mba'hnoi ndortv aiv haaix fai ni. Yie haih porv mengh weic haaix diuc hnangv nor nyei. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv gorngv deix waac jiu tong caux mienh muoz. A'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, bieqc naaiv aengx buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, yiem leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc. Yiem ih muonz oc, mbuo buangh doic yiem naaiv 7 hlaax 31, 2022. Ga'kengx o nduqc dangh hnangv aengx jomc hlaax, jomc yietc norm hlaax, jomc yietc norm hlaax, siepv gau. Maaih yietc norm hlaax mbuo buangh doic caux mienh muoz buangh doic aqv laah. Maaih yietc norm hlaax loh, siepv gau. Laengz zingh nyei oc, mbuo aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc hiuv duqv gorngv mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei hoc dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Liuz aeqv, laengz zingh nyei bieqc naaiv deix caamx se mbuo daaih juangc jienv gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ih muonz benx da'nyeic muonz aqv oc. Da'nyeic kang, ih muonz benx da'nyeic muonz, da'nyeic nzunc dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hnangv nor nor hnamv daaih ziex dauh hnangv ga'kengx nor nziex gorngv, Ei, haaix nyungc ga'naaiv lorh, haaix nyungc ga'naaiv gapv-jaaix lorh. Mv nangc gaengh bieqc hnyouv hnangv nor hnamv daaih manc-manc fin-saeng njaaux jienv mingh nor, mbuo haih bieqc hnyouv, bieqc hnyouv jienv mingh. Hnangv nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, aengx juangc jienv orqc zatv fungx cuotv oc. Tengx zatv fungx cuotv bun mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei doic, bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih caux jienv muangx oc. Lengc jeiv nyei yiem mbuo nyei maengc orqc, mv gunv maaih hmuangv doic fai maiv maaih hmuangv doic fai orqc, mbuo horpc zuqc hoqc hiuv naaiv deix nyei jauv nyei orqc. Lengc jeiv nyei yiem mbuo hmuangv doic nyei orqc, maaih i hmuangv maaih auv maaih nqox nyei, mbuo yaac maaih zoux auv zoux nqox nyei gapv-jaaix, hitv deix fin-saeng yaac haih njaaux taux naaic. Hnangv nor nor mbuo yaac aengx maaih buonc oc, tengx zatv fungx bun mbuo nyei yietc zungv orqc, yietc zungv mienh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv orqc ga'kaeqv. Longx haic ndau wuov, mbuo hiuv duqv mbuo gapv-jaaix nor, mbuo yaac mingh laanh mienh nyei gapv-jaaix ndau ndo jiex ndaangc bieqc mienh nyei dorngx. Yaac mbuo mv baac maaih gapv-jaaix nyei, mbuo hnangv daaih mbuo daaih mv baac daaih oix maaih deix nzengc hmien buonc nyei ziangh hoc fai nzengc hmien buonc nyei dorngx, mv oix bun mienh laanh bieqc daaih caux mbuo camv mbu'ziex, mv baac mbuo daaih maaih hnangv horpc nyei orqc, horpc nyei haaix norm gapv-jaaix mbuo bieqc duqv mbu'ziex, cuotv duqv mbu'ziex, mbuo haih horpc nyei nyungc orqc. Hnangv nor zoux mbuo hmuangv doic horh norh nyei laanh hiuv duqv laanh nyei fiem-fingx, laanh hiuv duqv laanh nyei gapv-jaaix mbu'ziex ndo mbu'ziex camv la'haaix nyungc orqc, longx hnyouv haic lorqc aqv. Hnangv nor tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ orqc, tengx jienv chia sẻ bun taux ndau wuov mbuo nyei haih njaaux doic, mbuo nyei hmuangv doic orqc, mbuo mienh muoz doic. Lengc jeiv nor dongh ndau wuov buatc mbuo nzengc nzaeng jaax henv naaiv deix nor gapv gaanv fungx bun deix. Hnangv nor, jangx mbuo jiez gorn bun deix, bun qangx fin-saeng gorngv deix dien waac mv baac gorngv gaengh nzengc mbuo nor aengx bun qangx oc, fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz orqc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv oc. Ndau wuov haiz hnangv wuov ga'kaeqv caux laai gorngv nor, haiz zunv duqv bun bieqc naaiv siang-hlaax siepv deix liuz yaac bun siang-hlaax haih dorng nziouv deix. Maaih mienh mv bieqc hnyouv weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv, weic zuqc haih duqv qangx mingh buangh mienh muoz yiem Taiv deic oc, haih duqv buangh caux mbuo yiem wuov hmien doic hmien buangh doic yiem naaic yaac duqv maaih qangx juangc jienv dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, benx mbuo nyei hnyouv qaqv, benx mbuo nyei cong-mengh dorh mbuo, ceix mbuo, yungz mbuo. Liuz yaac aengx oix mbenc jienv taux 12 hlaax fih hnangv nyei. Hnangv nor nor maaih i nyungc Meiv Guoqv nyei waac heuc anticipation. Maaih i nyungc dongh wuov mbuo zuov jienv, hnamv jienv oix bun ninh taux siepv wuov. Se yie mbuo nyei hmuangv mv baac funx jienv hnoi-nyieqc, saauv jienv hnoi-nyieqc daaih aqv laai aac. Weic zuqc gengh lauh haic, camv hnyangx haic mv duqv taux Taiv deic buangh mienh muoz-doic. Hnangv naaic nor mienh muoz-doic aac, ndau wuov mba'hnoi ga'kaeqv gorngv jiex nyei, ndau wuov nyei yie mbuo i buo dauh naaiv gorngv waac henv yaac nyanc duqv henv nyei. Hnangv nor nor oix mbuo mienh muoz ndau wuov mbenc jienv gorngv yie mbuo maaih buo sung nzuih dongh wuov nyanc duqv henv haic nyei mienh oix daaih buangh mienh muoz-doic. Ih hnangv daaih maaih deix fam mbo torng la'haaix, maaih lorqc fam mbo dueiv la'haaix. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv maaih qangx jiu tong gorngv taux deix oc, buangh deix mienh muoz. Liuz laengz zingh nyei hnangv nor yiem ih muonz nor mbuo mv gaengh gorngv taux naaiv deix wuic aqv, weic zuqc dinh norm leiz-baaix feix ga'kaeqv, dinh norm leiz-baaix feix mbuo laengz jeiv nyei oix daaih buangh mienh muoz liuz aeqv, duqv porv mengh yaac jiu tong taux wuic nyei jauv oc, taux naaiv yiem naaiv Taiv deic muangx dienx taaih nyei mienh nyei wuic. Hnangv nor maaih yietc nyeic yiem haaix, jiez gorn yiem haaix, mangc gaax maaih deix haaix norm jiu-baang haih duqv maaih qangx bieqc daaih caux jienv bieqc naaiv norm wuic fai yiem dinh norm leiz-baaix feix oc. Hnangv nor dinh norm leiz-baaix bieqc daaih nor leiz-baaix faam yaac maaih m'sieqv dorn guanh oc, leiz-baaix feix mbuo yaac daaih porv mengh deix wuic. Leiz-baaix hmz yaac maaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou dau waac naaic. Leiz-baaix luoqc mv dungx la'kuqv oc, mbuo aengx maaih juangc jienv hoc laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei qiex dongh mbuo sou ziangx mi'aqv. Liuz leiz-baaix hnoi muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, caux hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic nor, dinh norm leiz-baaix nor mbuo buangh doic, buangh yiem naaiv dienx taaih maac hlo ga'kaaih. Duqv mienh muoz zungv mangc gau youx nzengc mv bei lorqc. Mv duqv gaengh youx oc, mv duqv gaengh youx. Longx nyei lorqc nor, wuov mbuo hnamv daaih dongh wuov lamh taux norm leiz-baaix luoqc naaiv, yie buatc nduov wuov ziex dauh fin-saeng ninh mbuo mbenc duqv nduov wuov hnangv gorngv siou Ging-Sou nyei mienh, siou Ging-Sou nyei eix leiz, siou Ging-Sou nyei dorngx la'haaix siou waac naaiv, maaih haaix dauh haaix dauh la'haaix ninh mbuo zoux jienv qorng, ov, yaauc oc, yie duqv mangc ndaangc nyei laah, yie duqv mangc ndaangc. Meih bingx jienv mangc nyei. Bingx jienv mangc. Ih zanc ninh bingx jienv gaengh bun haaix dauh mangc. Zoux wuov dauh caux yie nor buatc nyei. Yie buatc liuz za'gengh, ov, buatc ninh mbuo zoux duqv longx haic, ninh mbuo zoux duqv yaauc haic. Mienh muoz zuov jienv, maaih fangx cuotv camv nyei, maaih fangx cuotv camv, maaih qiex cuotv camv nyei. Liuz maaih nzung ziex diuh kuv muangx nyei nzung caux jienv baaux, longx haic lorqc. Hnangv naaiv nor, nor duqv piatv oc. Hnangv nor hitv deix mbuo taux leiz-baaix feix oc, yie mbuo aengx daaih jiu tong caux mienh muoz oc, mbenc jienv oc. Aengx hnangv naaiv nor mbuo ga'kaaih mbuo longc deix dien ziangh hoc mingh buangh dangh mienh muoz oc. Mangc gaax oc, mienh muoz ninh mbuo yaac guangc jienv qangx guangc jienv ziangh hoc bieqc naaiv daaih buangh mbuo, zanc-zanc buangh mbuo. Hnangv nor mbuo yaac oix mingh buangh deix ninh mbuo oc, ga'kaaih gorngv deix ninh mbuo mbuo oc, mangc deix ninh mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muangx gaax ninh mbuo yiem haaix daaih deix oc, ga'kaaih. Da'liuz laav gengh benx yietc dauh dorc ziangh hoc ninh gorngv maiv mbuoqc kaav naaiv, ninh gorngv mv youx nor, mv youx. Liuz naaiv dangh laah, dangh nqa'haav meih fiev jienv, dangh nqa'haav laai mbuo oix dorng wuov nor mbuo daux gaux weic deix wuov da'liuz laav aengx caux wuov Haeqv Tim fin-saeng nyei maa oc, hnoi caux ninh gorngv, ninh bun deix waac-naaic caux ndau leiz-baaix wuov nyei waac-naaic ninh bun daaih daux daaih. Liuz naaiv ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ndau wuov baengc nyei jauv, maaih camv nyungc nyei, camv nyungc nyei, kouv deix nyei. Mv baac ninh gorngv tov Tin-Hungh bun ninh haih henv, ninh mv baac oix mingh mbuo dienx taaih nyei wuic wuov, yie jiex zingh taaih naaic mbenc jienv mingh lorqc, mbenc jienv mingh. Naaiv tov Tin-Hungh bun ninh sin qaqv henv haih mingh duqv. Yaac gorngv heuc dauh, heuc camv dauh nyei ndau wuov mienh muoz doic, hatc yaac doic la'haaix caux jienv mingh. Naaiv za'gengh longx haic lorqc, laah za'gengh longx haic. Naaiv benx mbuo nyei mbaeqc, mbuo mv oix daan, mv daan buangh ndau wuov mbuo sienx Giduc nyei mienh hnangv. Yie mbuo za'gengh haih longx hnyouv haic duqv buangh dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Giduc nyei mienh. Deix mingh naaiv za'gengh yie hiuv duqv gorngv ndau wuov Yuh Sin fin-saeng za'gengh mbenc jienv Ging-Sou longx haic, haih porv mengh taux Ziouv Yesu njiec naaiv norm baamh gen se weic haaix diuc orqc, weic mbuo dauh dauh mienh se hnangv haaix nor orqc. Nor se tov mbuo mienh muoz oc, jangx taux haaix dauh nor daux gaux jienv ninh mbuo, daux gaux weic jienv ninh mbuo taux norm ziangh hoc heuc jienv ninh mbuo mingh. Yie mbuo a'hneiv buangh. Naaiv jiu tong mbuo, mbuo hiuv oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz bieqc naaiv daaih maaih oc, Loz Qaqv yiem wuov Huei Li oc, a'deix mbuo daux gaux weic oc, haiz gorngv naaiv deix camv orqc, buangh zuqc COVID caux jienv dorh laai ninh mbuo i hmuangv buangh zuqc COVID hnangv, dangh mbuo jiu ziangh hoc bun, dangh mbuo daux gaux ziangh hoc orqc, bun fin-saeng daux gaux weic oc. Aengx caux jienv naaiv dauh M'Naaiv oc, M'Naaiv yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, wuov Janx-Zei mienh muoz jiu-baang doic orqc, gengh ziangh horngh haic bieqc naaiv daaih camv nyei. Naaiv Baaux Nzaaux orqc, ninh gorngv longx haic duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Aengx caux CK Saeqv Faanv orqc, aengx Yangh Mueic Liouh oc, aengx duqv bieqc naaiv daaih caux jienv orqc, dorh laai ປະວັນລັດ oc, ປະວັນລັດ ແຊເຕີນ ວະລາພອນ ແດນເທີດໄຊ dorh laai longx deix hnangv, deix mbuo daux gaux weic oc. Daux gaux weic ga'kaeqv. Lorz taux daaih wuov ວັນນາ ແຊເຕີນ ninh gorngv, yie mbuo maaih, yie mbuo naaiv maaih daauh nyei, daauh torng, daauh torng orqc, daauh torng nyei oc. Maaih daauh torng, daauh za'gengh guoqv lorqc, Yuh Sin fin-saeng hnamv daaih za'gengh oix lorqc. Laengz zingh, laengz zingh. Aengx caux daaih wuov oc, ninh gorngv haiz qiex hnangv gorngv mv mbui fai, yie naaiv, ninh gorngv ninh haiz qiex mv mbui nor, wuov Zanh Yunh oc, Ziouc Zanh Yunh fin-saeng, fin-saeng maiv gaengh zuqc zaah mangc gaax meih nyei wuov điện thoại, meih nyei phone oc, wuov dieh dauh nor mbui nyei, yie naaiv baac mbui nyei. Aengx caux daaih Bienh Wuonh Douz fin-saeng oc, naaiv benx yietc dauh yie mbuo nyei fin-saeng oc, yie naaiv dienx taaih mienh nyei fin-saeng, yie naaiv Wuonh Douz fin-saeng aac, hiuv duqv buatc meih mbenc mienh lunx mienh nyei wuic za'gengh kouv nyei oc, za'gengh kouv nyei. Aengx caux daaih Suqc Niv Saax Saeqv Jaax oc, bun duqv hnyouv qaqv yie mbuo se laengz zingh. Aengx caux daaih Cuotv Sakc Saeqv Deix oc, gorx Cuotv Sakc yie naaiv laengz zingh. Aengx laanh mangc gaax buangh zuqc haaix dauh fai? โอ้ มั่นเซ็ง โอ้ มั่นเซ็ง แซ่พาน orqc. สวัสดีค่ะ ขอพระเจ้าอวยพร Ninh gorngv, zorqv yie oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv Zanc Muic Manv oc, Janx-Zei Guoqv. Aengx caux naaiv gauh Kim Saeqv Deix ninh gorngv, Hello everyone, good to see you nor orqc. A'hneiv haic aengx duqv buangh meih mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc nor orqc. Naaiv dauh Kim Saeqv Deix. Aengx caux jienv oc, Muangx Fuqv ศรีประพจน์ oc. Aengx caux jienv naaiv dauh Tiuv Taaih naaiv fai ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo ziex dauh daux gaux weic deix oc, weic deix yie oc. Yie benx nyei baengc se zaux mun nor fai orqc, hnangv naaiv nor zaux mun. Hnangv naaiv nor dangh mbuo aengx daux gaux weic deix oc. Naaiv caux jienv naaiv Suvisaa oc, Suvisaa Saeqv Jaaux, Cietv Sakc Saeqv Deix, caux jienv naaiv Meix, Kaeqv Meix, naaiv Jiem oc, naaiv Jiem Dorc, aengx caux jienv Wuonh Bungx Fouv orqc, aengx caux jienv wuov Zeux Zanc Yunh fin-saeng haiz gorngv mv nangc longx butv mbungv ngaengc juangv nor, dengv mbuo daux gaux weic oc. Laaih maaih dauh Meix, Bienh Meix Zou orqc, yiem Meiv Guoqv ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh orqc, yiem naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv nor. Fih hnangv nyei oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih fih hnangv nyei, duqv beiv heuc muoc heuc dorc mv beiv gaengh hiuv orqc. Zanc Fei orqc, Zanc Fei Saeqv Fongh yiem naaiv, yiem naaiv a'hneiv zipv oc. Heuc dauh wuov ประวันรัตน์ แซ่เติน lorqc, gorngv อาการดีขึ้นนิดหน่อยค่ะ ฝากอธิษฐานเผื่อน้องเบลด้วย nor, ติดโรคโควิด วันนี้ตรวจเจอวันนี้ oc. Dorc Lai wuov, dorc Lai caux loz wuov orqc. Dongh naaiv, dongh naaiv oc. Aengx caux wuov Tong Baaix fin-saeng oc, Tong Baaix fin-saeng ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo, yaac tov Ziouv ceix fuqv fih hnangv nyei oc. Tong Baaix fin-saeng, laengz zingh meih camv, laengz zingh meih camv haic. Caux dauh Ndau Jai ประเสริฐ ปีดานนท์ yiem naaiv laah, bun norm hnyouv qaqv meih oc. Ndau Jai เจริญ ปีดานนท์ haic. เจริญ ปีดานนท์, yie gorngv ประเสริฐ ปีดานนท์ oc. Tov zuiz, tov zuiz tiuv ninh mbuo nyei นามสกุล aqv. Caux dauh Goiv Saeqv Jaax yiem Laauh Guoqv nyei mienh muoz oc, a'hneiv haic Laauh Guoqv mienh muoz za'gengh zuqc nyei. Bun yietc dauh taux naaiv a'hneiv laengz zingh camv haic oc. Aengx caux dauh Meix Saeqv Paanh oc, Meix Saeqv Paanh yiem naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Naaiv maaih oc, dorh Yienh oc, dorh Yienh Hendrik mv baac yietc dauh dorc gengh orqc wuov, caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv dienx taaih gengh jorm hnyouv nyei. Liouh Kiou oc, ninh gorngv longx haic duqv buangh fin-saeng mbuo oc, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv-camv nyei nor orqc. Hnangv naaiv nor, aengx caux jienv naaiv Alexina SF oc, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Naaiv ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih Nuchida Runjiti orqc, yiem Nikom jiu-baang. Hnangv naaiv nor yaac duqv bieqc naaiv daaih maaih ziex dauh Loz Cing, Ciouv Caan oc, Huei Naang Nyiuv jiu-baang. Dorh Yienh Hendrik gorngv duqv buangh fin-saeng mbuo a'hneiv, laengz zingh Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo dauh dauh oc. Caux jienv mv gunv njaaux nyei mienh, caux jienv bieqc daaih nyei mienh, muangx nyei mienh orqc, yietc zungv duqv zipv fuqv yiem Tin-Hungh fih hnangv nyei oc. Liuz aengx caux jienv dauh Muic Manv oc, Muic Manv nor hnamv daaih yiem Laauh deix orqc, hnangv naaiv nor. Maaih dauh nduov wuov fiev Janx-Taiv nzaangc nyei, mbuo Janx-Taiv nzaangc heuc CK Saeqv Paanh naaic, meih hiuv nyei fai laah? Yie jangx mv nangc duqv buatc maah nor orqc. Yie mv baac liemh zeih jangx duqv oc. Ninh gorngv oix bun naaiv norm biangh fin-saeng oc. Ninh gorngv bun norm biangh mbuo naaiv, laengz zingh oc. CK aac, meih yiem haaix norm dorngx tov mbuox dien oc. Meih duqv bieqc maah ndongc haaix mv bei yie kuv loc buatc hnangv fai nor tov zuiz oc. Se gorngv meih bieqc maah yie kuv loc buatc nor tov zuiz. Aengx caux dauh nduov wuov Dangc Orn orqc, Dangc Orn nduov wuov ninh zuqv jienv mbuo dienx taaih nyei Louis oc. Ninh gorngv zorqv yie bun taux fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih nyei. Yie buatc meih nyei fangx zanc-zanc zuqv jienv Louis naaic, yie mbuo jangx, yie mbuo haiz longx hnyouv haic oc, longx hnyouv haic duqv buatc meih gorngv meih corc zuqv jienv yie mbuo nyei dienx taaih nyei lui nyei, laengz zingh. Aengx caux dauh Wuonh Zanx oc, Bungx Wuonh Zanx, ninh gorngv a'hneiv aengx, ninh gorngv a'hneiv haic fin-saeng aac, ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv fih hnangv nyei oc, tov Ziouv ceix fuqv meih fih hnangv nyei. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai? Oc, Muic Maanv ninh gorngv laengz zingh fin-saeng die camv oc, tov Ziouv ceix fuqv bun nor oc. Aengx caux jienv naaiv m'fei oc, Janx-Zei nyei mienh muoz oc, yaac duqv fiev nzaangc daaih naaiv bun taux yie mbuo, buangh yie mbuo orqc. Hnangv naaic nor Wuonh Bung Fouv yaac duqv jiu tong daaih orqc, Meix Dangc oc, aengx caux jienv dauh dauh orqc. Hnangv naaic nor dongh wuov duqv fungx daaih star saeqv deix orqc. Hnangv naaic nor aengx caux jienv naaiv dauh Vi La'gun oc, Vi La'gun Saeqv Jaaux ninh gorngv, zorqv yie bun dauh dauh fin-saeng oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv nor. Mv dauh mv baac daaih benx siang nyei bieqc naaiv ndamv-bei jangx, mv buatc jiex nor laengz zingh orqc, laengz zingh duqv bieqc taux naaiv daaih oc. Aengx caux naaiv dauh dorngx naaiv mbuox dien laah, heuc mbuo yiem norm dorngx naaiv tov mbuox dien, yiem hnangv daaih mbuo fiev geh taaih nzaangc nor, yiem naaiv taaih deix lorqc. Yiem naaiv taaih deix gaax, yiem haaix ndau, yiem haaix norm laangz, yiem ih zanc zoux gong yiem haaix fai oc, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong bun taux mbuo oix duqv buangh duqv hiuv doic oc. Hnangv naaic nor, nor laengz zingh oc, mbuo laengz zingh yietc zungv mienh muoz. Maaih dauh naaiv, mv dauh naaiv yie buatc hnangv zuqc ninh gorngv ninh mbuo heuc Naa Kaa Sun nor naaiv, mienh fai Janx fai? Se gorngv mienh nor aengx mborqv deix nzaangc daaih oc. Yie hnamv daaih nziex benx Janx mangc zuqc mv bei. Ninh gorngv ninh fiev heuc Naa Kaa Sun nor, fiev Naa Kaa nor, Naa Kaa nor Sun nor lorqc. Nor se gorngv mienh nor mborqv deix nzaangc daaih oc. Se gorngv mienh nor mborqv deix nzaangc daaih. Yie haiz mbuox haaix jangx mv zeiz nor. O naaiv ndau wuov CK ninh gorngv yie yiem Laauh Guoqv oc. O, CK laengz zingh oc. Meih mbuox daaih za'gengh laengz zingh. Mbuo gorngv maaih daaih Laauh Guoqv nyei muoz ndau wuov youz yiem naaiv heuc CK. Caux jienv naaiv oc, Dangh Yauh Nyaanh fin-saeng orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Hnangv naaiv nor, พิชาติ ศรีประโคต yaac duqv bieqc naaiv daaih. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv jorm hnyouv nyei bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, hoqc hiuv hnangv nor ceix mbuo hmuangv doic wuonv yiem, maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh liuz, aengx jeiv nyei yiem naaiv deix caamx mbuo aengx hoqc hiuv taux yietc norm hoc dauh gorngv ziangh maengc nyei gapv-jaaix orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo oix longc naaiv norm ziangh hoc orqc mbenc hnyouv liuz mbuo maaih buonc juangc jienv daux gaux weic deix naaiv deix mienh muoz orqc. Maaih i buo dauh dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih, tov mbuo daux gaux weic orqc. A'jangx gorngv taux maaih Zanh Yunh fin-saeng oc, benx mungh ngaengc juangv nor orqc, maaih feix daqv yiem Naamh Faix jiu-baang, ninh nyei hmuangv doic mv gaengh duqv daaih sienx Tin-Hungh nor, oix tov Tin-Hungh ganh dorh jienv ninh hmuangv doic daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh orqc. Aengx caux jienv Loz oc, Loz Ziou caux Lai Guangv orqc, dorc mbuo aengx caux jienv ninh nyei sieqv heuc Bill nor orqc, yiem jiex Zingh Haiv, yiem jiex มหาลัยราชภัฏ doqc sou yiem jiex hnangv nor yaac fih hnangv nyei yaac zipv zuqc COVID daaih. Caux jienv Muangz Zou fin-saeng orqc, yiem wuov jiex Maaih Janv fih hnangv nyei yaac zipv zuqc COVID daaih hnangv nor, mbuo daux gaux weic naaiv deix oc, daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Aengx caux jienv a'jang gorqv-kaeqv gorngv maaih Liuz Lakv, dorh Liuz Lakv, aengx caux dangh dorh Liuz Lakv oc, zeiz dorh Liuz Lakv, dorh Liuz Lakv, caux jienv dorh Liuz Lakv, caux jienv ndau wuov Kaeqv Tim fin-saeng nyei maa, ninh mbuo i muoz-sieqv gorngv butv deix sin mun nyei baengc la'haaix, zaux mun nyei baengc la'haaix, yaac hnamv daaih maaih deix ndau wuov mba'nziu nyei baengc, mv zeiz mba'nziu baengc, hiuv gorngv dapv daaih ninh benx gu'nyuoz nyei baengc, gu'nyuoz sin nyei baengc. Tov daux gaux weic deix. Ok, hnangv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux weic oc, div mbuo. A'hneiv nyei hiuv duqv gorngv mienh muoz ganh yaac hnamv daaih ninh mbuo hiuv duqv daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo yaac aengx juix waac daaih heuc mbuo domh zuangx juangc jienv gapv qaqv daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv nor se mbuo daux gaux weic mv deix mienh muoz doic. Meih mbuo mv gunv yiem haaix yaac fih hnangv nyei oc, mbuo haih ndau wuov gapv hnyouv, mbuo haih juangc hnyouv daux gaux weic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yaac benx siang-ndorm siang-hnoi yiem Meiv Guoqv. Yiem ganh norm guoqv se benx duqv Ziouv ziux goux yuonx jauv ziangh hnoi hmuangx aqv. Mv baac yie mbuo aengx daaih lorz qangx buangh doic yiem naaiv dienx taaih, dongh Ziouv Tin-Hungh ganh koi jauv bun yie mbuo, bun za'eix yie mbuo mbenc cuotv daaih. Yie mbuo duqv jiu tong doic za'gengh benx kuv ziangh hoc yie mbuo haiz longc duqv jaaix weic zuqc Ziouv Tin-Hungh funx yie mbuo baamh mienh jaaix. Ziouv Tin-Hungh yaac maaiz duqv yie mbuo jaaix. Ziouv Tin-Hungh yaac hnamv yie mbuo mouz laanh mienh. Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv yie mbuo lungh ndiev mienh qiemx zuqc orn hnyouv, qiemx zuqc hnyouv qaqv, qiemx zuqc laanh dengv laanh, qiemx zuqc laanh hinc hnamv bun laanh, dongh yie mbuo corc maaih maengc yiem jienv norm baamh gen nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, ih ndorm fai ih muonz yie mbuo daaih buangh doic, yie mbuo yaac oix bangc Singx Lingh Da'yietv tengx ziex dauh mienh muoz dongh ninh mbuo maaih kouv naanc, ninh mbuo maaih naanc zingh, maaih buonv-sin nyei baengc fai maaih naaiv seix zaangc ziex nyungc hieh baengc wuonh baengc hoic zuqc ninh mbuo. Yie mbuo oix jouh Tin-Hungh tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei buonv-sin haih duqv longx henv wangc siangx. Liuz yaac oix bangc Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo yiem ih muonz fai ih ndorm yie mbuo hoqc nyei jauv. Da'yietv yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei yietc dauh youz, Zeuz Zanh Yunh, ninh yiem Laauv deic. Mv gunv ninh cuotv seix yiem haaix, Tin-Hungh yaac mv nqemh ninh, ginv ninh benx Ziouv nyei yietc dauh bou. Zaangc Diex Tin-Hungh ninh buangh zuqc mungh nyai ngaatc liuz, danx liuz butv juangv nyei baengc zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh nyei sin mv kuh yiem, zoux bun ninh mv maaih qaqv, zoux bun ninh mv maaih noic, yaac zorqv ninh nyei ziangh hoc cuotv dongh ninh haih zoux nyei kuv sic, benx kuv fienx nyei gong fai jiu-baang nyei gong fai sic jeiv gong fai hmuangv doic lorz nyanc lorz hopv nyei gong fai, yaac laanh la'nyauv zuqc mi'aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh nyei buonv-sin henv oc, bun ninh haih buonv-sin haih wangc siangx daaih, bun naaiv deix mungh nyai bungx nyei ndie njiec ninh nyei buonv-sin, zoux bun ninh nyei buonv-sin oix zuqc butv cuotv daaih nqamv buonv-sin nyei gaeng nyie daaih borngz mv deix ndie, dongh wuov waaic haic nyei ndie, duqv bungx bieqc ninh nyei sin naaiv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mv deix waaic nyei ndie, dongh haih laengc mienh nyei ndie, haih biaux cuotv ninh nyei sin, yaac bun ninh hopv wuom camv nyei haih duqv bun mv deix buonv-sin nyei gaeng borngz daic hieh gaeng liuz haih duqv bungx cuotv ninh nyei sin zaangc oc. Ziouv aac, bun ninh haih duqv gaanv jienv siepv-siepv nyei wangc siangx henv daaih. Jiex mingh yie mbuo yaac jangx taux maaih camv dauh nyei Ziouv nyei bou, Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv zipv zuqc COVID baengc, dongh yietc nyungc baengc yie mbuo oix simv taux ndutv, mv baac maaih qangx yie mbuo simv mv ndutv, zipv zuqc daaih fai bieqc yie mbuo nyei buonv-sin daaih. Yie mbuo jangx taux Loz Ziou caux Lai Guangv caux naaiv Muangx Zou, ninh mbuo i buo dauh hnamv daaih corc aengx maaih gauh camv naaic dongh yie mbuo mv hiuv ninh mbuo nyei mbuox wuov deix. Ziouv aac, COVID nyei baengc se benx yietc nyungc wuonh baengc, haa baengc, borngz bieqc yie mbuo nyei sin hnangv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei ziangh maengc yiem Ziouv gu'nyuoz, COVID maiv haih zorqv yie mbuo nyei ziangh maengc cuotv liuz, Ziouv Tin-Hungh dingc hnoi-nyieqc bun yie mbuo. Hnangv naaic yie mbuo hiuv duqv gorngv Zaangc Diex zungv oix bun naaiv deix mienh muoz-doic nyei buonv-sin haih duqv manc-manc manc-manc nyei longx jienv faaux, bun ninh mbuo nyei buonv-sin haih henv jienv daaih, mv bun ninh mbuo butv lauh ndaauv yaac maiv hoic zuqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv nyei gaeng, maiv hoic zuqc ninh mbuo buonv-sin nyei gaeng daic camv, mv baac bun buonv-sin nyei gaeng haih duqv henv daaih borngz duqv hingh oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh benx ninh mbuo nyei ndie-sai, zorc ninh mbuo nyei buonv-sin. Cuotv liuz naaic yie mbuo aengx jangx zuqc taux Feix Daqv yiem Naamh Fai jiu-baang. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh ganh hiuv duqv Ziouv hnangv, ninh ganh duqv fungx maengc bun Ziouv hnangv. Ninh nyei hmuangv doic dongh wuov ninh hnamv haic nyei mienh, yiem nitv fatv ninh nyei mienh, yaac mv gaengh duqv hiuv Ziouv. Ninh hiuv duqv gorngv gengh aqc haic bun ninh mbuo njang caux hmuangx zorpc jienv yiem za'gengh maiv hungh hec. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei njang zanc-zanc hinc yiem ninh nyei maengc, bun Singx Lingh zanc-zanc zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh se benx Ziouv nyei ginv daaih nyei sieqv. Ninh yiem haaix, ninh nyei buonc horpc zuqc benx dang njang, horpc zuqc benx nzaaih nyei nzauv, bun ninh nyei hmuangv doic buatc, bun ninh nyei laangz zaangc mienh duqv buatc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh souv wuonv, maaih qangx haih zuqc ging-borqc fai, hmuangv doic haih gorngv waac cunv bun ninh fai, gorngv waac maiv orn hnyouv ninh fai, haih laanh haih donv taux ninh hoqc hiuv nyei jauv fai sienx fim nyei jauv fai. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih ganh ceix hnyouv qaqv bun ninh, meih ganh dorh ninh sienx wuonv kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv meih benx yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv Tin-Hungh. Setv mueiz daaih maaih dauh mienh muoz duqv tong fienx daaih gorngv ninh nyei zaux mun yiem Janx-Zei Guoqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx naaiv dauh youz fai dauh gorx, bun ninh nyei zaux mun gauh camv se mun benx jaan, jaan mun haaix norm dorngx fai orv hlangv haaix norm dorngx mun faaux fai, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorc ninh nyei buonv-sin nyei jaan, dongh wuov zoux gong maiv doix-diuc, nziaamv mingh mv tong, nziaamv mingh mv yuonh nyei dorngx, zoux bun ninh maaih mun wuov. Ziouv Tin-Hungh aac, meih ganh koi nqoi ninh nyei nziaamv-saqv, koi nqoi ninh nyei jaan nqunx, bun diuh diuh jaan zoux gong longx, bun ninh nyei mun nyei dorngx haih duqv sienx daaih, haih duqv longx daaih oc. Ziouv aac, laengz zingh meih, yie mbuo juix, yie mbuo duqv juangc jienv fungx nyei mienh muoz-doic nyei mbuox, caux maaih ziex dauh yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo, caux ninh mbuo yaac mv duqv tong fienx taux yie mbuo wuov. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv naaiv da'meix, ninh yietc dauh hnamv Ziouv Tin-Hungh, ninh yaac oix buatc longx nyei jauv benx cuotv bun ninh nyei dorn. Ninh maaih i dauh dorn hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, yaac fungx maengc zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo yaac oix dorh kuv fienx mingh bun dongh mv gaengh haiz nyei mienh haih duqv zipv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh yuonx jauv yaac tengx jienv naaiv da'meix oc, bun ninh lungh muonz zanc bueix mv njormh, ninh kouv nyei aqc nyei, bun ninh dorngx dauh yaac kouv haic bun ninh. Ninh yaac maiv m'jangc dorn, ninh yaac benx zuqc guangc nyei yietc dauh m'sieqv dorn, ndorpc lorqc nyei dorh ninh nyei fu'jueiv hlo. Ninh yaac maiv lamh dorngx kaux, setv mueiz daaih kaux Ziouv, bangc Ziouv Tin-Hungh hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv ninh, yaac tengx jienv ziex dauh haih yiem duqv horpc, yiem duqv puix Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx oc. Yie mbuo juangc jienv hoqc nyei, tov Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo, fingv yie mbuo, tengx yie hnamv nyei jauv, bun yie gorngv nyei waac maaih yietc nyeic maaih eix leiz bun muangx nyei mienh haih duqv zipv orn hnyouv yaac duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juix, yie mbuo juangc jienv taan nyei ziangh hoc bun meih dorh yie mbuo, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Bun fin-saeng share oc. Ok, yie bun fin-saeng share duqv nyei. Laengz zingh. O, longx haic mienh muoz-doic, mbuo aengx da'nqaang daaih borqv jienv mbuo jiez gorn nyei siang-hoc dauh, gorngv ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Mbuo maaih camv nyei. Mangc gaax ih muonz mbuo gorngv haih gorngv duqv dorng nor, mbuo gorngv dorng, gorngv mv dorng nor, mbuo bieqc norm leiz-baaix aengx borqv mingh. Kauv hoqc nyei jauv se yiem deix mbuo oix hoqc ndongc haaix toux fai oix hoqc ndongc haaix jangv. Maaih mienh nziex huaang jienv, oix bun gaanv jienv gorngv dongh wuov ninh mbuo oix haiz nyei wuov deix. Maaih mienh oix hoqc gauh muonc deix, gauh ndo deix, gauh jangv deix. Hnangv naaic mbuo hoqc nyei mienh yaac maiv hnyouv oix yaac maiv fih hnangv. Liuz aeqv, njaaux nyei mienh, njaaux nyei longc nyei za'eix yaac maiv nyungc-nyungc doix oix hoqc nyei mienh nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo baamh mienh nyei m'zing yiem mbuo ganh gorqv-zeic mangc cuotv caux ganh dauh nyei mangc cuotv yaac mv fih hnangv, mbuo nyei hnyouv oix yaac mv fih hnangv. Hnangv nor naaiv se benx da'nyeic nzunc mbuo daaih mangc taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Gorngv mienh muoz maaih haaix norm houx-dauh longc jienv bun meih mbuo liuz, meih mbuo oix hiuv nor gunv fungx bieqc, gunv fungx dongh wuov meih mbuo oix hiuv oix haiz nyei bieqc. Hnangv mbuo wuov, naaiv se benx jiez gorn gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix, yietc kang yietc kang liuz, yiem mbu'ndongx naaic mbuo haih nzemx deix bieqc, mbuo haih caax nyungc baav bieqc duqv nyei. Se gorngv mienh muoz-doic oix lengc jeiv nyei hoqc hiuv taux nor gunv fungx meih mbuo nyei houx-dauh bieqc oc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie mbaih tov zuiz oc mienh muoz-doic, yie mbaih wuov 10 diuh lingc maiv nangc yuonh, wuov maaih deix ninh mbaih daaih mv nangc tong dapc bun taux mbuo. Naaic gorngv taux gapv-jaaix, Tin-Hungh maaih gapv-jaaix bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo jiez gorn haih beiv mangc taux yiem naaiv 10 diuh lingc, nziex mbuo mv duqv hnamv muonc fai mv duqv zaah muonc, mv duqv dorh daaih ndau wuov corng muonc. Mv baac gorngv mbuo mangc taux Tin-Hungh bun nyei leiz, 10 diuh lingc fai 10 diuh leiz-latc naaiv. Da'yietv mingh taux da'feix diuh se lengc jeiv nyei bun mbuo bieqc hnyouv taux gapv-jaaix bun baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, yiem da'hmz diuh mingh taux da'10 diuh, ndau wuov lengc jeiv nyei bun mbuo bieqc hnyouv taux gapv-jaaix bun baamh mienh caux baamh mienh. Weic zuqc mbuo baamh mienh caux baamh mienh naaic gauh camv gauh la'nyauv hnangv nor, ndau wuov Tin-Hungh bun nyei yietc nyeic nyei gapv-jaaix bun mbuo se aengx gauh camv deix. Se gorngv mbuo dorh daaih mangc oc, yiem naaiv mbaih daaih da'1 mingh taux da'10, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, longc Dingh Gong Hnoi benx Cing-Nzengc Hnoi. Mv deix biei jiez gorn biei diuh leiz fai biei diuh lingc se bun taux mbuo baamh mienh horpc zuqc dingc gapv-jaaix bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, mbuo yaac fai mbuo haiz mienh zunh haiz mienh njaaux jiex nor, mbuo longc Dingh Gong Hnoi longc jienv nyei. Weic zuqc Dingh Gong Hnoi, buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi naaiv maiv zeiz mbuo ganh ginv oix zoux nyei hnoi, benx Ziouv paaiv nyei hnoi. Mv daan Ziouv paaiv hnangv, leiz-baaix hnoi yaac benx Ging-Sou gorngv benx Tin-Hungh ceix fuqv nyei hnoi. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mangc duqv hiuv nyei, haaix dauh mienh hnamv Tin-Hungh, haaix dauh mienh oix maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, oix maaih hnyouv baaix ceng Tin-Hungh naaic, mbuo longc leiz-baaix hnoi jienv. Maaih deix mienh maiv oix haiz zunh doz wuov dauh mienh gorngv nyei waac, weic zuqc wuov dauh zunh doz mienh naaic, ndau wuov nyei ninh zunh nyei doz naaic baqv gau mbuo, ziqv gau mbuo, laengc gau mbuo, ngunc gau mbuo fai mv gunv hnangv haaix nor, leiz-baaix hnoi benx mbuo gapv doic baaix ceng buoqc zaangc Tin-Hungh nyei hnoi. Ndau wuov nyei, mbuo haiz zunh doz mienh gorngv nyei waac baqv mbuo, ndau wuov nyei caengx mbuo, zoux bun mbuo haiz zipv mv duqv mv dauh mienh gorngv nyei waac. Ninh benx Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh paaiv daaih. M'nziex ninh gorngv nyei waac naaic Tin-Hungh oix fingv mbuo. Se gorngv mbuo mingh muangx mienh zunh doz, mienh zunh doz nyei waac naaic ziqv gau mbuo, dongc gau mbuo fai gengh haiz ndau wuov zuqc mbuo seix gau nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh, Ziouv aac, naaiv benx yietc nyungc dongh Tin-Hungh oix zorc yie fai? Ziouv aac, naaiv benx yietc nyungc Tin-Hungh oix fingv yie, bun yie zieqv duqv naaiv benx yie mau nyei dorngx, yie oix zuqc zorc, oix zuqc tiuv yiem naaiv fai? Hnangv naaic mbuo mv dungx kungx dingc zunh doz mienh gorngv nyei waac. Maaih deix ninh gorngv nyei waac zien nyei, zuqc nyei, ganh dauh zipv duqv nyei, mv baac mbuo zipv mv duqv nor, bun cing gorngv mbuo maaih dorngx oix zuqc zorc aqv. Mbuo maaih dorngx ndau wuov Ging-Sou nyei waac laapc taux mbuo. Ndau wuov nyei, se gorngv mienh zunh nyei doz yaac aax yaac maiv taux sin nor, ninh maaih i nyungc. Bun cing maaih yietc nyungc se mbuo daaih guon jienv hnyouv maiv zipv, maiv oix zipv zunh doz nyei waac. Da'nyeic nyungc se zunh doz nyei mienh ndau wuov nyei waac-dauh nziex hei deix bun mbuo. Mv baac mv gunv hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac cuotv mingh naaic, mv la'guaih gorngv cuotv. Gorngv cuotv mingh naaic, Tin-Hungh ganh oix bun ninh nyei waac maaih qaqv. Maaih mienh zipv mv duqv, mv baac maaih mienh haih zipv duqv. Liuz aeqv, mbuo buatc zunh doz mienh zunh doz gengh mv horpc hnyouv nor, mbuo mv dungx qiex jiez ninh, mv dungx nzorng ninh, daux gaux weic ninh. Daux gaux weic ninh, bun Tin-Hungh longc ninh zoux nyei gong haih bieqc duqv taux mbuo nyei maengc. Se gorngv ninh benx Ziouv nyei kuv bou, ninh ziepc zuoqv nyei zunh nyei doz naaic ei Ging-Sou nyei nor, wuov nzunc aeqv, mbuo oix zuqc zorc mbuo ganh daaih puix Ging-Sou, mbuo maiv leiz tiuv Ging-Sou daaih puix mbuo baamh mienh. Hnangv nor, da'hmz mbuo buatc taux ndau wuov Ging-Sou nyei gapv-jaaix se oix zuqc tongx nimc domh mienh diex maac, bun taux fu'jueiv oix zuqc hnamv, oix zuqc taaih, oix zuqc tongx nimc diex maac. Naaiv benx yietc norm dorngx yie haiz korv-lienh gau ih jaax hnoi mbuo domh mienh maiv duqv fu'jueiv tongx nimc aqv. Mbuo gox daaih mbuo nyei cong-mengh yaac mv gaux. Mbuo yaac ndau wuov nyei oix zuqc lorz fu'jueiv bangc ninh mbuo tengx gauh camv. Fu'jueiv tengx gau mbuo, ninh mbuo yaac kouv, ninh mbuo yaac maiv oix tengx aqv. Ih hnoi gox daaih la'nyauv ninh mbuo maaih baengc maaih ziex nyungc la'nyauv, ninh mbuo zoux bun fu'jueiv ndau wuov nyei yaac maiv oix hnamv domh mienh aqv. Maaih deix zungv maiv a'hneiv domh mienh, biaux domh mienh, go go nyei biaux domh mienh. Domh mienh gorngv haaix nyungc yaac maiv oix hiuv, maiv oix haiz, nzaeng nzuih caux domh mienh nzaeng jaax. Naaiv gengh dorngc haic Ging-Sou nyei waac oc. Maiv dungx ndau wuov nyei nzorng fai maiv dungx nqemh. Maaih deix nqemh domh mienh hngongx, nqemh domh mienh jomc, daaih mangc domh mienh mv faaux mueic la'haic. Ih jaax nyei fu'jueiv gengh maaih ziex nyungc zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv tiuv, dongh wuov zinh ndaangc mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo muangx domh mienh nyei waac, ei domh mienh nyei waac wuov maaih camv nyungc tiuv mbuo camv haic. Da'luoqc heuc maiv dungx daix mienh, ih jaax hnoi yaac maaih daix camv yiem Meiv Guoqv deic-bung. Hmuangv doic meih daix yie, daix meih yiem ziex norm guoqv, lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaiv zoux bun mienh zuqc ndortv maengc camv. Maaih deix sienx Ziouv daaih zuqc domh mienh diex maac nzorng ganh nyei fu'jueiv, zorqv fu'jueiv nyei maengc, nqemh fu'jueiv maiv muangx domh mienh, nqemh fu'jueiv maiv caux jienv domh mienh juangc ninh mbuo nyei zienh zaangc. Maaih deix gengh oix zuqc ndortv maengc, domh mienh ganh zorqv fu'jueiv nyei maengc, maaih deix fu'jueiv zorqv domh mienh nyei maengc. Zoux gau nyauv lunh nzengc. Ih jaax hnoi maaih camv nyungc. Da'cietv heuc mbuo maiv dungx hienx auv hienx nqox, mv baac mbienc gau yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem ziex norm deic-bung. Ih jaax hnoi maaih camv nyungc bun mienh jiu tong mbienc hungh hec. Lengc jeiv nyei Facebook Messenger, o, hec haic bun mienh. Taux se gorngv Tin-Hungh koi jauv yiem cai-doix wuic naaic, yie oix gorngv taux mbuo ih jaax hnoi nyei technology fai mbuo longc nyei dienx mbienc nyei jauv hnangv haaix nor la'nyauv zuqc mbuo nyei sienx fim, hnangv haaix nor hoic zuqc mbuo ih jaax hnoi nyei ziangh maengc. Maaih camv nyungc Ging-Sou mbuox mbuo, da'betv yiemc maiv dungx zoux zaqc, da'juov maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, da'ziepc maiv dungx mueic jieqv fai maiv dungx mauv mienh nyei auv mienh nyei nqox. Mv deix naaiv benx Tin-Hungh mbenc gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh caux baamh mienh. Hnangv nor mbuo ndau wuov yietv zaah mangc nor, mbuo hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh naaic gengh maaih yietv maaih nyeic haic. Tin-Hungh mbenc nyei nyungc-nyungc, Tin-Hungh paaiv nyei nyungc-nyungc, Tin-Hungh njaaux mbuo nyei nyungc-nyungc naaic benx maaih gapv-jaaix nzengc liuz aqv, mbuo ganh maiv duqv hoqc hiuv taux fai mbuo ganh maiv duqv dorh daaih mbaih, maiv duqv dorh daaih ndau wuov tengx mbuo bieqc hnyouv taux yietc nyeic nyei jauv. Gapv-jaaix nyei nyungc zeiv hnangv naaic nor, yie dorh mbuo mangc deix taux gapv-jaaix nyei nyungc zeiv. Mbuo dauh dauh mienh horpc zuqc maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh. Tin-Hungh dongh wuov mbuo maiv gaengh hiuv ninh, mbuo mv gaengh fungx maengc bun ninh, mbuo nyei ziangh maengc maiv gaengh duqv goiv yienc nyei ziangh hoc, gengh lorpc lorpc zorpc zorpc nyei. Mbuo nyei ziangh maengc naaic maiv cing maiv coqv, oix zoux haaix nyungc yaac zoux, maaih camv nyungc haaix la'nyauv mbuo. Mv baac mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo nyei ziangh maengc benx fingv jiez daaih. A'hnoi yiem yie mbuo ndau wuov jiu-baang, yie dorh hietc laanh mienh jiex wuom nyei leiz, yie duqv bun ninh mbuo, nuqv bun ninh mbuo buatc taux gorngv, mbuo sienx Ziouv daaih naaic, mbuo nyei loz-maengc dongh wuov mbuo jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc wuov, Ging-Sou gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc daic, juangc biopv, aengx juangc nangh. Liuz aeqv, hnangv nor nor mbuo ndau wuov maaih mienh sienx Ziouv daaih mv baac loz-maengc maiv daic, weic zuqc maiv duqv caux Yesu juangc jienv yiem zouv biopv jienv. Se gorngv mbuo nyei loz-maengc maiv daic, mbuo maiv duqv za'gengh ndau wuov nyei biopv jienv yiem wuom fai yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux mbuo nyei buoz, nzaaux mbuo nyei zuiz nyei ziangh hoc wuov, mbuo ndau wuov jiex liuz leiz yaac daaih maiv guangc loz-maengc. Jiex liuz leiz daaih corc zeiz mv guangc loz-zuiz naaic, bun cing gorngv wuov dauh mienh naaic, Ging-Sou gorngv ninh maiv zieqv Tin-Hungh, maiv zieqv Yesu. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo bun mbuo nyei loz-maengc daic yiem mbuo jiex wuom nyei leiz wuov, liuz mbuo cuotv wuom daaih, maaih siang-hnyouv, siang-maengc yaac maaih siang ndau wuov hnyouv qaqv, maaih ndau wuov nyei siang lingh wuonh nyei m'zing mangc nyei jauv, zoux zoux bun mbuo fingv daic aqv. Sienx liuz Tin-Hungh, jiex liuz wuom nyei leiz, fingv daaih mi'aqv. Hnangv nor naaic, mbuo horpc zuqc ziangh fingv nyei maengc, ziangh ndau wuov yungz, siang-yungz jiex nyei maengc. Liuz zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx maaih gapv-jaaix nyei mienh. Mbuo Giduc mienh horpc zuqc benx maaih gapv-jaaix bun ganh nyei mienh. Da'yietv, mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh caux Ziouv Tin-Hungh. Liuz da'nyeic, mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih maaih gapv-jaaix bun ganh dauh. Hnangv nor mbuo ndau wuov nyei maaih deix fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, domh mienh dorh ninh mbuo hlo, mv maaih yietc nyeic bun ninh mbuo, mv maaih gapv-jaaix bun ninh mbuo. Liuz aeqv, ninh mbuo hlo daaih aeqv, ninh mbuo ziouc naaic nzipc jienv naaic mingh, mv maaih bouc bun ganh, mv maaih gapv-jaaix bun ganh. Liuz aeqv, maiv maaih gapv-jaaix bun mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv-jueiv, la'nyauv lunc hnamv Tin-Hungh nyei, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Taux ndau wuov nyei liuc leiz Tin-Hungh nyei gong fai liuc leiz jiu-baang nyei gong, liuc leiz kuv fienx nyei gong, jorm hnyouv liuc leiz zoux duqv longx nyei, njiec qaqv njiec buonv zoux duqv longx nyei, mv baac ganh nyei maengc maiv sung, ganh nyei hmuangv doic maiv sung, ganh nyei jaa-dingh maiv sung, maiv maaih yietc nyeic dorh ganh yiem ziex norm dorngx. Ih zanc yie gorngv jienv mingh, mienh muoz-doic samx jienv mingh, hnamv jienv mingh, m'nqorngv-famv nqoi jienv mingh aqv. Hnangv nor gorngv taux gapv-jaaix nyei nyungc zeiv maaih camv haic bun mbuo, mv baac yie dorh mbuo cou-cou nor daaih mangc deix ndau wuov camv yiemc nyei. Yie dorh mbuo daaih hnangv wuov Meiv Guoqv nyei waac janx gorngv ndau wuov piou naaiv nyienc, mbuo maeqv dorh yietc norm ndau wuov, yaac liemh zeih la'kuqv, ndau wuov mbuo mienh waac gorngv an nyienc mi'aqv loh. Funx, laengz zingh. Hnangv mbuo maeqv funx, funx naaic ndau wuov nyei mbuo zuqc maeqv ninh nyei beih, maeqv ninh nyei kuqv, maeqv ninh nyei beih, maeqv yietc kuaaiv yietc kuaaiv nyei maeqv jienv, maeqv jienv, maeqv jienv, maeqv jienv mingh taux gu'nyuoz ninh nyei fim. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih maeqv deix ndau wuov fun-ndopv fai fun-beih fai fun-orv, liuz bun mbuo haih mingh duqv taux gu'nyuoz, dongh wuov ndo nyei dorngx, dongh beu jienv ziex kang ziex kang beu jienv nyei dorngx wuov. Da'yietv, mbuo horpc zuqc naaic mbuo ganh, mbuo horpc zuqc ndau wuov nyei hnamv taux gorngv mbuo maaih gapv-jaaix nyei mienh nor, mbuo maaih nyungc zeiv taux haaix nyungc nyanc duqv caux haaix nyungc nyanc maiv duqv. Maaih gapv-jaaix nyei mienh naaic lai-hnaangx kuv nyei, ndau wuov mbuo horpc zuqc nyanc maaih bouc nyei. Meih mbuo mangc oc, mienh mingh buffet fai yiem Janx-Taiv, yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv nor mbuo heuc buffet. Mv baac Meiv Guoqv nyei qiex nor gorngv buffet, weic zuqc ndau wuov nyei U fai ndau wuov U naaic ninh maaih i norm, zien ninh maaih buo gouv qiex. Ninh maaih gouv qiex benx U, maaih gouv qiex benx A, maaih gouv qiex benx E. Mbuo maaih deix gorngv buffet, maaih deix gorngv buffet, mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung, Meiv Guoqv nyei waac heuc buffet. Maaih gapv-jaaix nyei mienh mbuo bieqc ndau wuov ninh mbuo hnaangx poux dongh wuov bieqc mingh, mbuo maaiz yietc norm jaax-zinh liuz, meih oix nyanc haaix nyungc yaac nyanc da'faanh naaic hnaangx poux mbenc daaih nyei lai-hnaangx, orv, biouv, nyungc-nyungc yiem naaic gu'nyuoz naaic, sueih meih nyei hnyouv nyanc, sueih meih nyei banh zeic nyanc, sueih meih nyei qaqv nyanc wuov. Maaih gapv-jaaix nyei mienh meih mbuo mangc bieqc mingh nyanc naaic, ninh mbuo nyanc horpc, nyanc beuv hnangv, gaux mi'aqv. Maiv gapv-jaaix nyei mienh nyanc beuv liuz aengx nyanc zungx. Nyanc zungx gau liemh dapv maiv njiec aqv. Maaih deix mienh nyanc gau ndau wuov gengh beuv zungx gau aengx jaa njiec nor ninh mbuo haih lov. Maaih deix nyanc camv gau za'naaic ndau wuov nyei yiem wuov hnaangx poux oix zuqc bieqc spoon mingh lov guangc. Aa yaac maiv maaih gapv-jaaix bun ganh nyei mienh hnangv naaic nor. Nyungc-nyungc kuv nyei ga'naaiv mbuo nyanc horpc nor, ninh tengx mbuo nyei buonv-sin. Se gorngv kuv nyei ga'naaiv maaih muonz ga'naaiv mbuo nyanc maiv horpc, nyanc camv jiex ndaangc maiv maaih bouc nor, ninh haih hoic mbuo, haih zoux benx ndau wuov nyei baengc bun taux mbuo nyei buonv-sin, butv cuotv mbuo. Jiex mingh gapv-jaaix nyei nyungc zeiv, dongh maaih gapv-jaaix nyei mienh hiuv duqv haaix nyungc ninh hopv duqv, haaix nyungc ninh hopv maiv duqv fai maiv horpc zuqc hopv. Mv zeiz nyungc-nyungc nyanc kuv nyei, hopv kuv maaih mueiz nyei ga'naaiv bieqc nzuih naaic tengx duqv buonv-sin, mv zeiz hnangv nor. Fih hnangv nyei oc, a'hnoi tengx mienh jiex wuom nyei leiz ziangx liuz, zueiz jienv maaih mienh muoz-doic daaih caux nziaauc. Daaih caux nziaauc nyei ziangh hoc jangx taux maaih ziex dauh. Maaih ziex dauh ndau wuov nyei weic maiv haih zanv hopv bieqc nzuih nyei ga'naaiv. Caux ih zanc maaih deix yiem jienv naaiv norm qangx fai yangh jienv diuh jauv gan jienv norm horngz mingh nyei mienh aeqv, gengh dorh diuv daaih hopv, dorh mbie daaih hopv dorngx wuom. Jaang nqaatv hopv diuv, jaang nqaatv hopv mbie. Liuz aeqv, ndau wuov nyei nyanc hnaangx hopv mbie hopv diuv, caux doic buangh doic hopv mbie hopv diuv, lungh ndorm jiez sin daaih douz diuv hopv, lungh muonz oix bueix m'njormh hopv diuv hopv mbie hopv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Maaih deix yaac mv zeiz hopv diuv, mv zeiz hopv mbie, mv baac hopv wuom-gaam, dongh gorngv ndau wuov nyei Meiv-Guoqv nyei waac heuc soda, fai Janx-Taiv gorngv ndau wuov nyei น้ำส้ม. Maaih deix se mv ส้ม benx น้ำหวาน camv gau oc. Ndau wuov nyei mbuo hopv bieqc nzuih nyei ga'naaiv naaic, kuv bun nzuih, kuv bun mbietc, mv baac ninh njiec wuov ndiev mingh, ninh doqc mbuo nyei hlan, doqc mbuo nyei piom, doqc mbuo nyei nyutc zeiv, zoux bun mbuo nyei mba'nziu waaic, zoux bun nqorngv-famv nyei gaeng daic, nqorngv-famv nyei gaeng hngongx, nqorngv-famv nyei gaeng hnanx. Maaih camv gau, maaih gapv-jaaix nyei mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ga'naaiv hopv naaic, haaix nyungc aeqv hopv duqv, haaix nyungc aeqv ninh mbuo horpc zuqc simv, ninh mbuo mv hopv. Maaih gapv-jaaix nyei mienh hiuv duqv gorngv mv deix naaiv benx jienv bun ninh mbuo. Jiex mingh ndau wuov nyei nyungc baav, ndau wuov gapv-jaaix nyei nyungc zeiv se buov. Dongh wuov mbuo buov, mv zeiz nyungc-nyungc buov daaih sorqv, buov daaih liuz mbuo sorqv bieqc nzuih. Naaic ninh tengx duqv mbuo. Ndau wuov nyei gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buov nyei ga'naaiv hnangv in-mbiaatc nyungc zeiv nor maah. In-mbiaatc naaic ninh maaih nicotine. Nicotine naaic ninh haih buov bieqc mingh liuz aeqv, ninh faaux nqorngv-famv mingh aeqv, zoux bun nqorngv-famv haiz duqv yietc nyungc mueiz daaih kuh yiem nyei liuz aeqv, nqorngv-famv ziouc liev cuotv ndau wuov dopamine njiec mbuo nyei buonv-sin, daaih zoux bun mbuo nyei sin sung, Meiv-Guoqv nyei waac heuc relaxed fai relaxation. Mv maaih nicotine bieqc nor, nqorngv-famv daaih mv bungx nyungc ndie cuotv liuz aeqv, buonv-sin ndau wuov jaan naaic ninh mv duqv sung nyei, kuh yiem nyei fai relax nyei naaic ninh mv hnangv nor. Liuz buov in-mbiaatc nyei jauv zoux bun nqorngv-famv haih guenx nitv zuqc mingh aeqv, maiv haih guangc. Buov กัญชา, buov in-mbiaatc, buov in, mbuo mienh loz-hnoi gengh zuqc in nyei jauv ndoh duqv camv dauh haic, zuqc in zoux bun mbuo jomc nzengc. Buov in nyei mienh mv maaih haaix dauh benx butv-zoih mienh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih gapv-jaaix nyei mienh haaix nyungc mbuo horpc zuqc buov fai mv horpc zuqc buov. Jiex mingh mbuo maaih gapv-jaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac maaih gapv-jaaix bun taux ndau wuov mangc haaix nyungc naaic mangc duqv, haaix nyungc mangc maiv duqv, haaix nyungc mbuo horpc zuqc mangc, haaix nyungc mbuo maiv horpc zuqc mangc. Ih jaax hnoi yietc nyungc ndoh mbuo lungh ndiev baamh mienh fai benx ndau wuov nyei yietc nyungc zuiz sekv-sekv nyei bieqc mbuo nyei maengc daaih, maiv liemh zeih hoic mbuo, maiv liemh zeih zorqv mbuo, mv baac bun mbuo ndau wuov nyei kuh mangc, bun mbuo ndau wuov zoux bun ganh dongh wuov ndoqc nyei mienh, hnangv mv maaih cai-doix fai mv maaih doic fai ninh ganh yiem lengh ndoqc ndoqc nyei mienh fai, mv zeiz gorngv ndoqc nyei mienh mv baac dauh baav ninh ndoqc hnyouv daaih liuz nor, zoux bun ninh maiv maaih bouc yiem m'zing mangc nyei jauv. Ih jaax hnoi ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux saeng-eix nyei mienh naaic ninh mbuo zaah daaih mangc gaax, haaix nyungc wuov haih yuoqc duqv baamh mienh nyei m'zing, zoux bun baamh mienh oix mangc. Ninh mbuo mbenc naaic nyungc daaih, ndau wuov nyei benx domh saeng-eix bun taux mbuo maiv haih gunv ganh yiem mangc nyei jauv nyei mienh wuov haih mingh nitv zuqc ziex nyungc fangx. Mbuo mangc yietc nyungc fangx fu'jueiv faix nyei nitv zuqc, ninh mbuo heuc video game. Video game dongh wuov ninh mbuo nyienz game wuov. Koqv hoqc jiez gorn nyei game naaic ninh mbuo zoux daaih maiv nangc seix, bun ndo wuov fu'jueiv nyienz, bun ndo wuov nyienz cartoon, nyienz ndo wuov fangx, ndo wuov nyei nyienz mv ciouv nyei ga'naaiv, mv maaih ciouv nyei hnyouv, mv maaih ciouv nyei eix wuov. Zoux gau, gunv zoux gunv beqv jienv daaih, gunv zoux gunv ciouv jienv ciouv jienv ciouv jienv ciouv jienv daaih. Wuov zuqc ih jaax hnoi se gorngv fu'jueiv ninh mbuo nyienz video game naaic, gorngv ndo wuov ninh mbuo nyienz nyei naaic mv za'gengh ndo wuov seix nyei jauv nor, ninh mbuo liemh maiv oix nyienz aqv. Ninh mbuo oix nyienz seix nyei, beqv nyei, longc nzuqc nzopv mienh, longc congx buonv mienh. Tov zuiz se gorngv maaih fu'jueiv faix nor, norm ziangh hoc ndo wuov mbuo mv dungx bun fu'jueiv haiz yie gorngv nyei waac. Ninh mbuo oix buatc ndo wuov nyei mienh, zuqc mienh seix nyei nyungc, buatc cie zong mienh nzin nzengc, longc nzuqc hngaqv mienh, nzopv mienh, nqorngv ndutv, jaang ndutv nzengc. Ninh mbuo oix aqv, m'deix naaic. Gunv zoux gunv beqv, gunv zoux gunv beqv, beqv jienv beqv jienv beqv jienv beqv jienv faaux. Ninh mbuo oix hnangv nor. Ih jaax hnoi nyei Janx ninh mbuo zoux game fai zoux nyienz a'nziaauc nyei jauv, ninh mbuo hiuv duqv baamh mienh nyei hnyouv oix hnangv nor zoux tiuv jienv tiuv jienv tiuv jienv mingh, dongh wuov heng nyei, zoux daaih mv ciouv nyei wuov deix naaic ninh mbuo zungv maaic maiv cuotv aqv. Ih jaax hnoi aac, maaic mv cuotv weic zuqc mienh maiv maaiz. Maaiz nyei naaic zoqc haic, mienh kungx oix mangc seix nyei, beqv nyei, ciouv nyei, waaic nyei, orqv nyei jauv hnangv. Hnangv nor naaic ninh mbuo zoux saeng-eix nyei mienh naaic gunv zoux gunv mbenc naaic deix jauv bun mbuo fu'jueiv yaac haih mangc waaic nyei jauv. Liuz domh mienh ni, domh mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv domh mienh oix haaix nyungc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv domh mienh maaih camv haic ih jaax hnoi nitv zuqc mangc laengh gaengv nyei fangx. Maiv zeiz kungx fangx aamx daaih nyei fangx daic hnangv. Mv baac jiez gorn ninh mbuo zoux fangx daic, jiex daaih ninh mbuo zoux fangx nangh. Jiez gorn nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux daaih bun mienh oix zuqc maaiz, maaiz wuov ninh mbuo nyei sou, sou-buonv maaiz, maaiz daaih koi pin mangc. Liuz aeqv, ninh mbuo aengx zoux bieqc ndo wuov nyei video, zoux bieqc video game, zoux bieqc video, aengx zoux bieqc CD. Ndo wuov mienh oix zuqc mingh maaiz fai oix zuqc mingh nzou, fai oix zuqc mingh chau, oix zuqc mingh ndo wuov rent. Mbuo oix zuqc mingh gaav daaih mangc, mangc liuz aengx fungx nzuonx. Ih jaax hnoi meih mv zuqc hnangv nor zoux. M'jangc m'sieqv domh mienh fu'jueiv, da'faanh maaih internet hnangv. Da'faanh maaih internet hnangv. Baeqc baeqc duqv mi'aqv. Hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv free. Meih liemh mv zuqc maaiz, duqv mangc aqv. Liuz aeqv, zoux bun mienh ziex dauh mienh ndortv ziangh hoc, ndortv zinh ndortv nyaanh, ndortv qaqv, ndortv m'njormh jaax, ndortv hnyouv, ndortv sienx fim. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Mv deix jauv naaiv mv zeiz kungx bun taux pou-tong mienh hnangv. Zoux bun ziex dauh fin-saeng oix zuqc ndortv gong. Zoux bun ziex dauh zunh doz mienh, zunh doz nernh haic nyei mienh, njaaux Ging-Sou longx haic nyei mienh, jiu-baang hlo haic nyei mienh, jiu-baang hiaangx haic nyei mienh. Zoux bun ziex dauh fin-saeng maiv haih gunv ganh yiem mangc nyei jauv. Liuz ziang naaic ndortv ninh mbuo nyei qangx haih duqv benx maaih kuv nyungc zeiv fu-sux Tin-Hungh. Meiv Guoqv nyei janx-fin-saeng maaih ziex dauh oix zuqc bienh jienv ga'naaiv nzuonx, zuqc tuix ganh nyei gong weic peux yietc nyungc gapv-jaaix mv duqv jaa-ndaangc dingc bun ganh. Hnangv naaic, maiv maaih ndo wuov gapv-jaaix nyei mienh gengh aqc. Maaih ziangx gapv-jaaix nyei mienh mv baac aqc. Aqc weic haaix diuc? Mbuo maaih ziangx gapv-jaaix bun mbuo ganh liuz nor, mbuo oix zuqc za'gengh souv wuonv yiem mbuo nyei gapv-jaaix. Maaih mienh dingc ziangx gapv-jaaix daaih mv baac maiv longc jienv, maiv souv wuonv. Liuz aeqv, yietc nzunc tuix diqv dien, yietc nzunc suiv diqv dien, suiv diqv dien, setv mueiz daaih mbuo nyei gapv-jaaix daaih naaic yiem haaix yaac mv hiuv aqv, mv maaih aqv. mv maaih bouc mi'aqv. Gapv-jaaix nyei nyungc zeiv, mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo muangx duqv, haaix nyungc mbuo maiv horpc zuqc muangx. Nyungc zeiv nzung, gorngv taux nzung, se gorngv oix gorngv gauh ndo nor maaih camv gau ndo wuov mbuo haih gorngv, mv baac yie zorqv nyungc zeiv gorngv taux nzung. Dongh wuov koi cie nyei mienh, koi domh cie nyei mienh caux geh cie ndortc nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo zorqv ndo wuov nzung bungx jienv dapv jienv naaiv normh fai bungx mbui nyei, yiem wuov cie gu'nyuoz fai zorqv bungx daaih liuz aeqv, longc wuov YouTube, longc wuov, ninh mbuo ndo wuov dapv normh muangx nyei ga'naaiv wuov, ninh mbuo Bluetooth fai ninh mbuo nyei earphone fai ninh mbuo nyei headphone dongh wuov mbuo an jienv normh mbuo haiz qiex mbuo ganh dauh mv haiz mbuo haiz wuov. Ninh mbuo zaah daaih mangc koi cie nyei mienh, geh cie niouv cie ndortc nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo muangx nyei nzung naaic, nzung sienc nyei, nzung naaic ndo wuov nyei, maaih eix leiz longx nyei, njaaux mienh, gorngv taux hnamv mienh, gorngv taux korv-lienh mienh nyei jauv nor, koi cie nyei mienh naaic ninh mbuo mingh duqv gauh yuonh. Ninh mbuo maiv mingh beqv, ninh mbuo gauh yangh jauv yaac gauh yangh duqv ziangx jauv. Ninh mbuo yaac gauh camv ninh mbuo mv mingh nyauv zuqc ganh dauh. Zuqc ndo wuov ganh dauh gaanv jauv beqv ndo wuov nyei, caangv jiex ndaangc ninh mbuo fatv nyei, mv baac ninh mbuo gauh maaih noic gauh nyaangc duqv ganh dauh. Se gorngv muangx nzung, koi cie niouv cie nyei mienh naaic muangx nzung beqv, nzung naaic beqv, nzung naaic seix, lorh nzox mbui, lorh nzox seix, ndo wuov nyei nyienz guitar yaac ngau ngau nyei, mborqv nzox naaic mborqv duqv seix mborqv duqv beqv gau. Se gorngv ninh mbuo muangx naaiv nyungc nzung nor, koi cie nyei mienh oix caaiv cie gauh siepv. Ndo wuov geh cie ndortc fai zaangv cie ndortc nyei mienh ninh mbuo oix mingh gauh seix, oix mingh gauh beqv. Jauv nyei dingc daaih bun mbuo mingh siepv mingh donc wuov ninh mbuo maiv ei naaic. Gauh pou-tong ninh mbuo oix mingh gauh siepv gauh beqv naaic. Liuz aeqv, dorngc sic haih zong jaax yaac dongh muangx nzung beqv, muangx nzung siepv nyei mienh. Liuz zoux bun ninh mbuo hnyouv beqv. Ninh mbuo yaac oix caangv ganh dauh, ganh dauh caangv ninh mbuo ba'laqc-fatv haaix nor ninh mbuo yaac maiv nyaangc, ninh mbuo yaac maiv kangv bun mienh ndo wuov caangv bieqc. Hnangv naaic, daan muangx nyei jauv hnangv, zoux bun mbuo haih maaih sic haih la'nyauv mbuo. Liuz aeqv, yie oix loc njaaux se gorngv mienh muoz-doic dongh gan muangx yie gorngv nyei jauv nor, yie mbuox mienh, dongh gox wuov baan, bun dongh wuov gox wuov baan maiv dungx muangx naanc zingh nzung, maiv dungx mingh muangx mienh nyei naanc zingh nzung. Naanc zingh nzung naaic maiv maaih yietc nyungc longx bun mbuo. Mbuo kungx hnamv taux waaic nyei jauv, hnamv taux doh naanc nyei jauv, hnamv taux jomc kouv nyei jauv hnangv. Mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh fioux mbuo nzengc daaih duqv longx mi'aqv. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei njien-youh orn-lorqc baengh orn yiem mbuo hnyouv, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz mbuo kuh yiem aqv. Aeqv, mbuo aengx mingh dorh mienh nyei naanc zingh nzung daaih muangx, dorh mienh nyei kouv nyei jauv, dorh mienh nyei ndo wuov ziex nyungc dongh ninh mbuo buangh jiex daaih aqc bun ninh mbuo muangx, muangx gau maaih deix muangx jienv mingh nyiemv jienv mingh, nyiemv weic wuov dauh mienh korv-lienh haic, wuov dauh mienh gengh se ndongc naaiv doh naanc ni. Mbuo zungv duqv longx mi'aqv, aengx mingh muangx ninh nyei jauv-louc daaih, aengx mingh nzauh weic ninh, aengx mingh nyiemv weic ninh jiex daaih nyei maengc. Nziex dauh mienh ih zanc ninh kuh yiem nyei fai? Mv gunv ninh mv kuh yiem mv baac mbuo mingh muangx ninh nyei doh naanc nzung, ninh nyei naanc zingh nzung, muangx muangx daaih mbuo aengx nzaaux ninh nyei deix ga'naaiv buix, nzaaux ninh nyei deix la'fapv, nzaaux ninh deix hniev nyei jauv daaih tengx ninh nyiex, tengx ninh ndaam, tengx ninh buix, tengx ninh hlorpv, zoux hoic ganh. Yie mbuox yie mbuo jiu-baang mienh dingh, maiv dungx zoux naanc zingh nzung. Yaac maiv, liuz mv daan maiv dungx zoux naanc zingh nzung hnangv, yaac maiv dungx mingh nzaaux mienh nyei naanc zingh nzung daaih muangx. Ceng Tin-Hungh gauh longx. Mbuo ceng Tin-Hungh naaic zoux bun mbuo maaih hnyouv qaqv henv faaux. Liuz zoux bun Saadaan nyaiv. Saadaan ninh oix daaih laanh mbuo, daaih hoic mbuo nyei maengc wuov. Ninh zoux gau gong mv mingh deic. Aengx zoux bun Saadaan nyaiv, zoux bun mbuo nyei hnyouv qaqv henv jienv, henv jienv faaux, nitv fatv Tin-Hungh camv jienv faaux. Hnangv nor, se gorngv maaih naanc zingh nzung, mienh muoz-doic, maiv nzaaux, se gorngv mbuo siev mv duqv nzaaux mingh zoi guangc la'fapc tongv nor, mv dungx muangx. Mv baac gauh longx nor, ndau wuov nyei, mv dungx mingh guen taux, mv dungx mingh muangx taux, mv zuqc mingh ndortv nyaanh, mingh nzaaux mienh nyei kouv nyei jauv daaih mbuo ganh nyiex. Gapv-jaaix nyei nyungc zeiv, mbuo horpc zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc haih zoux duqv, haaix nyungc zoux maiv duqv. Ging-Sou gorngv mv zeiz nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic maaih lamh longc bun mbuo. Maaih nyungc baav mbuo buatc maaih lamh longc bun mbuo nyei, mv baac zoux setv mueiz daaih ninh daaux nqaang nzuonx daaih haih hoic mbuo. Maaih dauh dorc nor, yie jangx mv duqv ninh nyei mbuox. Ninh ndau wuov juix waac daaih mbuox yie, ninh gorngv, ninh oix caux yie jiu tong, mv baac yie za'gengh beiv haic mienh muoz-doic tov zuiz. Maaih deix mbuo heuc daaih camv, ih zanc yiem jienv naaiv mbuo muangx jienv yie. Maaih deix mbuo heuc daaih ziex nzunc ziex nzunc nyei. Se gorngv yie maiv zorqv dinc nor, bun cing gorngv yie maiv kungx, fai yie m'njormh mi'aqv, fai ndau wuov nyei yie gong-bou gengh beqv haic. Maaih deix mienh muoz-doic buatc yie nyei ndau wuov Facebook zieqc jienv gauh camv nor, mv zeiz yie longc, yie nyei m'sieqv dorn ninh mangc mienh muoz jiu tong, ndau wuov mv jiu tong lorqc, ninh mangc mienh muoz ndau wuov nyei hoqc hiuv taux mienh muoz nyei jauv. Liuz aeqv, gorngv gauh longx nor, mienh muoz-doic oix qiemx zuqc maaih waac-naaic fai nor, juix waac gan Messenger fai juix waac gan email daaih. Naaic gauh longx jiex bun yie haih duqv caux meih mbuo jiu tong. Se gorngv meih mbuo heuc daaih nor, gauh aqc duqv bun yie caux mbuo gorngv waac yiem dinc. Liuz zuov taux yie mingh taux mbuo nyei laangz nor, nzunc naaiv ndau wuov nyei maaih haaix nyungc gunv naaic aqv, buangh yie nyei ziangh hoc caangv qangx naaic aqv. Mv baac meih mbuo heuc daaih nor gauh camv, yie gengh maiv nangc duqv qangx caux mbuo gorngv waac. Liuz mv dauh ndau wuov dorc fai mv dauh muoc ninh ndau wuov naaic gorngv, ninh daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh buatc nor longc jienv nyei, ninh qiemx zuqc nyei, mv baac buatc Tin-Hungh mv dau. Naaic se ndau wuov maaih haaix nyungc eix leiz, yie mv duqv qangx gorngv mbuox ninh. Naaiv benx yietc norm houx-dauh dongh wuov oix zuqc ndau wuov mbenc daaih porv mengh gauh longx gauh camv. Mv baac nangh nangv nor gorngv se mv zeiz nyungc-nyungc mbuo ei mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc. Baamh mienh nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix duqv siepv, mbuo oix longc siepv, mbuo tov liuz mbuo ziouc oix buatc Tin-Hungh dau mbuo siepv-siepv nyei, mbuo haiz zuov maiv duqv. Naaiv se benx mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Yie mv gorngv taux dongh mv dauh muoc fai mv dauh dorc ninh gorngv nyei waac. Se gorngv meih ih muonz muangx jienv nor, nziex meih haiz diqv dien yie dau nyei waac. Maaih ziex nyungc mbuo buatc longc jienv haic bun mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo hnamv daaih horpc zuqc duqv aqv. Maaih ziex nyungc mbuo buatc ndau wuov nyei qiemx zuqc haic aqv. Naaic ei mbuo nyei m'zing buatc hnangv. Mv baac Tin-Hungh buatc gauh ndo, Tin-Hungh buatc gauh go, Tin-Hungh buatc gauh jangv. Maaih deix ih zanc mbuo buatc longx bun mbuo, ih zanc mbuo qiemx zuqc, mv baac nziex lauh ndaauv ninh maiv longx bun mbuo, ninh tengx maiv duqv mbuo yaac maaih. Aengx caux da'nyeic nyungc, se gorngv mbuo tov haaix nyungc Tin-Hungh bun, tov haaix nyungc ziouc duqv norm coc duqv norm zanc nor, mbuo nyei sienx fim maiv ziangh hoc nzioux laic aqv. Mbuo nyei noic maiv ziangh hoc ceix faaux aqv. Aeqv, mbuo ziang naaic benx ndau wuov fu'jueiv, ndau wuov nyei mingh ngaeqv mingh ngaeqv domh mienh, ndau wuov ngaeqv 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 domh mienh bun jienv mbuo, mbuo ziouc a'hneiv mi'aqv. Liuz da'nyeic hnoi mbuo oix longc mbuo hnangv nor zoux, mbuo aengx mingh ngaeqv, aengx mingh ngaeqv, aengx mingh nyauv domh mienh aqv, domh mienh bun aqv. Hnangv nor zoux camv zoux bun dauh fu'jueiv waaic mi'aqv. Ninh ziang naaic ndau wuov maiv hoqc noic aqv. Kungx ndau wuov oix mauv jienv domh mienh bun ninh siepv-siepv bun ninh ih zanc aqv. Mv bun ninh, ninh ziouc butv qiex ndamc deix ndamc ndau, ndau wuov nyei nyaiv tin nyaiv deic nyei. Naaic aqv, ndau wuov benx maiv noic, maiv ndau wuov yietc nyeic, maiv gapv-jaaix nyei jauv. Hnangv nor tov mbuox mv dauh dorc fai mv dauh muoc, mv zeiz nyungc-nyungc mbuo tov nyei mbuo buatc longc jienv nyei, mbuo buatc qiemx zuqc haic aqv. Benx ndau wuov nyei longc jienv fai benx horpc qangx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Fai maaih deix Tin-Hungh yaac buatc horpc nyei, mbuo yaac buatc horpc nyei. Mv baac ndau wuov Tin-Hungh oix bun mbuo maaih noic, oix bun mbuo hoqc liouc mbuo nyei sienx fim. Mv gunv Tin-Hungh maiv gaengh bun mbuo fai maiv bun mbuo, Tin-Hungh dau nyei waac bun mbuo yiem mbuo nyei tov nyei jauv se Tin-Hungh haaix dauh gorngv maiv gaengh. Zeiz nyei, longx meih horpc zuqc duqv, meih oix duqv wuov, mv baac maiv gaengh horpc qangx, maiv gaengh horpc ziangh hoc, fai ndau wuov nyei, yie maiv bun weic zuqc maiv longx bun meih. Longx ih zanc hnangv, nqa'haav hingv maiv longx bun meih. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo tov liuz, mbuo horpc zuqc duqv aqv, mbuo mv duqv, mbuo yaac maiv dungx guaix Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv zeiz mbuo nyei bou. Tin-Hungh maiv zeiz mbuo nyei nouh. Tin-Hungh maiv qiemx zuqc mbuo haaix nyungc. Mbuo ndau wuov nyei tov oix duqv, Tin-Hungh bun nor mbuo a'hneiv, Tin-Hungh mv bun nor mbuo maiv a'hneiv Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv dorngc haaix nyungc mbuo. Tin-Hungh maiv qiemx zuqc mbuo haaix nyungc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh maiv bun mbuo, mbuo yaac maiv dungx mingh qiex jiez ninh. Maaih deix mbuo gorngv, Tin-Hungh hnamv yie, zoux haaix nyungc ninh mv bun yie? Gorngv Tin-Hungh ei naaic bun meih, bun meih nor, njang hnoi meih benx ga'naaiv waaic mi'aqv. Meih za'naaic benx ndau wuov zaeng buoz zipv nyanc nyei mienh hnangv, maiv kangv zoux haaix nyungc aqv. Fai ndau wuov mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo aqv. Hnangv naaic oc. Nangh nangv nor gorngv dau mv bangc naaiv, dau dangh mv dauh ndau wuov muoc fai dorc gorngv nyei waac. Yie hiuv duqv gorngv dau meih nyei waac mv nzoih lorqc, mv baac gorngv diqv dien nangh nangv nor ndaangc. Mbuo mangc taux gapv-jaaix nyei nyungc zeiv aengx borqv jienv mingh. Yie gorngv dorngx naaiv nyei fai? Zoux duqv, ndau gorngv taux ndau wuov nyei, haaix nyungc mbuo zoux duqv, haaix nyungc mbuo zoux mv duqv. Maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc zoux, maaih ziex nyungc mbuo maiv horpc zuqc zoux. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh nyei waac maaih gapv-jaaix bun mbuo. Mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux, mbuo nyei hnyouv duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Mbuo nyei m'zing, mbuo nyei m'normh, nyungc-nyungc Tin-Hungh nzaaux benx nzengc mi'aqv. Yesu nyei bu nziaamv nzaaux mbuo nzengc mi'aqv, cing-nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo mv dungx dorh mbuo nyei buoz-zaux mingh zoux la'hlopv. Yietc nyungc mbuo nyei buoz haih mingh zoux la'hlopv se, fai buoz-zaux haih zoux la'hlopv se, mbuo mingh zoux taux dongh wuov guen taux mienv nyei jauv. Mienv nyei jauv mv gunv mbuo nyei domh mienh diex maac ninh mbuo mv gaengh sienx, mbuo nyei nqox nyei domh mienh mv gaengh sienx, mbuo nyei auv nyei domh mienh mv gaengh sienx, ndau wuov nyei taux ninh mbuo qiemx zuqc mbuo mingh tengx qaqv nyei ziangh hoc maaih gauh longc jienv jiex se, ndau wuov ninh mbuo sipv mienv maaih mienh nzuonx seix. Maaih mienh yietv nzuonx seix ziangh hoc ninh mbuo sipv mienv daix jai daix dungz zoux ziex nyungc camv gau. Mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem ganh norm guoqv maiv hiuv, maaih mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, maaih yietc dauh mienh nzuonx seix nor, gengh maiv zeiz hungh hec. Pou-tong yietc dauh mienh nzuonx seix nor, oix zuqc cih ziangx 30,000 fai 300,000 nyaanh weic zoux mienv. Oix zuqc mingh cingv sai mienh. Ih zanc ndau wuov nyei sai mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac longc nyaanh jaaix gau mv fungc aqv. Gaengh benx yietc norm saeng-eix mi'aqv loh. Ninh mbuo longc nyaanh naaic maaih deix zungv ndau wuov nyei gauh jaaix ndau wuov ndie-sai aqv, gauh jaaix dongh wuov mbuo mingh cingv, dongh wuov mingh hoqc duqv benx medical doctor wuov, ndau wuov nyei, ninh mbuo sipv yietc zorc mienv, fai ninh mbuo tengx fungx sei fai zoux yietc norm yinh ziangx mingh naaic, wuov gengh jiex waanc nyei oc. Gauh maaih deix zungv gauh jaaix jiex, dongh wuov mingh hoqc duqv benx zien ndie-sai, maaih jienv degree fai maaih jienv piux nyei ndie-sai. Yietc dauh mienh nzuonx seix zoux sung ninh nyei sin naaic, ndongc haaix yaac 300,000 gu'nguaaic maengx. Maaih deix mienh ninh mbuo mbuox yie gorngv, O, yie naaiv jomc gau, yie nyei domh mienh mv lauh ninh mbuo mangc jienv gox jienv mingh guei seix aqv. Maiv hungh hec daic. Yiem mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung maiv hungh hec daic. Daic taux ndau naaic maiv hungh hec haih noic duqv ndau wuov ninh nyei sei sung, maiv haih biopv duqv sung, qiemx zinh nyaanh camv haic. Liuz ndau wuov nyei, naaiv gorngv taux zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv, ninh mbuo dongh maiv gaengh sienx, maaih mienh guei seix liuz, mbuo mingh mangc ninh mbuo, mbuo zuqc maaih gapv-jaaix, haaix nyungc mbuo zoux duqv, haaix nyungc mbuo zoux mv duqv. Zoux taux mienv nyei jauv, tengx ninh mbuo hliangv jai hliangv dungz, tengx ninh mbuo gaatv zeiv zuqc zeiv lorz haaix mv deix naaic, maiv zeiz mbuo nyei gong. Sienx liuz Tin-Hungh, nyungc-nyungc guen taux mienv nyei jauv wuov, mbuo maiv haih zoux mi'aqv. Hnangv nor, mbuo horpc zuqc maaih gapv-jaaix, jaa-ndaangc dingc gapv-jaaix ndaangc. Mbuo mv jaax nziouv dingc ziangx gapv-jaaix bun mbuo liuz, aav dangh ndo wuov nyei liemh zeih buangh zuqc sic cuotv daaih nor, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei ndo wuov ong-buoc maa-buoc fai ong-daa maa-diev wuov bung, ninh mbuo mv buatc mbuo nyei gapv-jaaix, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei gapv-jaaix. Liuz wuov liemh zeih ninh mbuo qiemx zuqc mbuo, mbuo mv mingh tengx nor, hnangv nor ninh mbuo qiex jiez mbuo mi'aqv, ninh mbuo mv bieqc hnyouv aqv. Zoux haaix nyungc hnangv nor, sienx dangh Tin-Hungh hnangv. Aengx gorngv zoux mv duqv naaiv, zoux mv duqv wuov, muoqv mv duqv naaiv, muoqv mv duqv wuov, nyanc mv duqv naaiv, nyanc mv duqv wuov, ninh mbuo mv bieqc hnyouv mi'aqv. Zoux bun ninh mbuo kouv mi'aqv. Ni, se gorngv mbuo maaih ziangx gapv-jaaix, mbuo dingc ziangx gapv-jaaix nor, mbuo jaax nziouv mbuox ninh mbuo. Jaax nziouv mbuox ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc, mbuox mbuo nyei wuov domh mienh muoz-doic gorngv, mbuo zaangc mienv yaac maaih mienv nyei leiz oix zuqc zoux ei. Mienv nyei leiz naaic corc gauh la'nyauv, maaih ziex nyungc muonc gauh mv fungc aqv. Mbuox ninh mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh yaac maaih Ging-Sou nyei leiz mbuo oix zuqc zoux ei. Ging-Sou nyei gapv-jaaix fai Ging-Sou nyei yietc nyeic mbuox taux yie mbuo maaih nyungc baav yie mbuo haih zoux duqv, mingh mangc domh mienh muoz-doic, mingh tengx domh mienh muoz-doic dongh wuov mv guen taux mienv nyei jauv naaic, yie mbuo tengx duqv nzengc mv benx haaix nyungc. Mv baac nyungc-nyungc dongh wuov yietv guen taux mienv wuov, Ging-Sou mbuox yie mbuo heuc yie mbuo mv dungx zoux. Aeqv, mbuox maa, domh mienh muoz-doic, mv deix naaiv mv zeiz yie mbuo mv hnamv mbuo, mv zeiz yie mbuo nzorng meih mbuo, mv zeiz yie mbuo youx mbuo, mv baac Ging-Sou hatc yie mbuo, heuc yie mbuo mv dungx zoux. Hnangv nor tov maa die mbuo bieqc hnyouv oc. Aeqv, mbuo jaa-ndaangc zorqv mbuo nyei gapv-jaaix dingc ziangx mi'aqv, mbuo mbuox ziangx ninh mbuo mi'aqv. Aeqv, dingh nyungc mbuo haih zoux duqv wuov mbuo zoux. Aeqv, dongh yietc nyungc naaiv mbuo zoux mv duqv, mbuo mbuox ziangx ninh mbuo liuz, taux ziangh hoc buangh zuqc qiemx zuqc aqv, ninh mbuo gorngv, O, meih nyei gapv-jaaix dongh naaiv, meih jaa-ndaangc mbuox ziangx yie mbuo, yie mbuo hiuv mi'aqv. Hnangv nor yie mbuo lorz ganh dauh daaih zoux, aeqv, meih mingh zoux ganh nyungc. Ni, hnangv nor ndaaih zanc-naaic maaih gapv-jaaix nyei mienh maiv caux domh mienh diex maac zuqc nzaeng jaax, mv zoux bun ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv mbuo. Aeqv, mbuo yaac maiv laanh zuqc Tin-Hungh nyei njang, maiv torngv zuqc Tin-Hungh nyei njang yiem yie mbuo nyei jiu-baang. Yie mbuo hnangv nor njaaux ndau wuov jiu-baang mienh, jiu-baang mienh mingh jiez gorn mbuox ninh mbuo nyei domh mienh muoz-doic. Liuz siang-siang naaiv maaih ndau wuov nyei yie mbuo jiu-baang mienh ninh mbuo nyei domh mienh nzuonx seix. Domh mienh nzuonx seix liuz, yie mbuo jiu-baang mienh mingh mangc ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo jiu-baang mienh maiv nyanc ninh mbuo zipv jiex mienv nyei ga'naaiv, aeqv, ninh mbuo lorz ganh nyungc ga'naaiv bun yie mbuo nyanc. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei dongh zoux mienv sipv mienv nyei jauv wuov, ninh mbuo yaac mv mingh nyauv taux dongh wuov ninh mbuo nyei muoz-doic dongh sienx liuz Tin-Hungh wuov dauh wuov, ninh mbuo heuc ganh dauh zoux. Hnangv nor zanc-naaic sung mi'aqv, mv maaih ndau wuov nyei daav win daav wangv fai mv maaih qiex jiez, mv maaih nzaeng jaax, mv maaih bieqc dorngc hnyouv nyei jauv mi'aqv. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc gapv-jaaix ndaangc mbuo buangh. Aengx borqv jienv mingh, gapv-jaaix nyei nyungc zeiv se mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix norm dorngx mbuo haih mingh duqv, haaix norm dorngx mbuo mingh maiv duqv. Mbuo yietv maaih gapv-jaaix liuz mbuo hiuv duqv gorngv nyungc baav dorngx naaic mbuo mingh mv duqv. Beiv hnangv ninh mbuo zoux mienv koi daaih zoux domh dorngh mienv, ninh mbuo ndau wuov biomv jorng, ninh mbuo com-qau naa nux nyei zoux mienv nyei ziangh hoc, norm dorngx naaic, dongh norm qangx naaic, yie mv bangh naaic mingh. Gorngv mbuo oix mingh mangc mienh muoz, zuov ninh mbuo norm qangx zoux ziangx zoux sung liuz, mbuo lorz ganh norm qangx mingh mangc duqv nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix norm qangx wuov, haaix norm bouc wuov, mbuo mingh duqv mv buonc mienh nyei biauv fai mbuo horpc zuqc zuov dangh, mv dungx gaengh mingh, mbuo maaih bouc mi'aqv. Fai ndau wuov ndouh-zinh biauv ni, ndouh-zinh biauv, se gorngv meih daaih ndau wuov nyei, hnangv mbuo mienh waac maaih joux waac dongh se gorngv mbuo muangx yie nyei waac-puix oc, yie dorh ndau wuov ndouh-zinh biauv daaih benx joux waac-puix gorngv, yiem go mangc lienh lienh, taux fatv haih naqv mienh. Meih yiem go mangc buatc norm biauv nzueic gau, ndouh zinh biauv naaic nduqc gengh zoux duqv nzueic gau, zoux duqv nzueic haih yuoqc meih, maaih dang maaih douz yuoqc meih taux fatv deix naaic, ndau wuov maaih lorh nzox oix bun meih bieqc mingh mangc, maaih fangx zoux bun meih mangc ninh mbuo lengc jeiv nyei cingv mienh zoux dang fai zoux douz daaih, ndau wuov nyei mv ba'laqc njang jiex ndaangc aengv zuqc meih, yaac mv ba'laqc hmuangx jiex ndaangc zoux bun meih nqorngv mun, zoux daaih jangv yuoqc meih nyei hnyouv, yuoqc meih nyei m'zing bieqc ninh mbuo nyei biauv hnangv. Dongh wuov ninh mbuo ndouh zinh biauv naaic ninh mbuo lengc jeiv nyei cingv mienh mbenc mv deix douz hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo mv maaih bouc nyei mienh nor, ndau wuov nyei ndouh zinh biauv naaic ninh mbuo yaac maaic lai-hnaangx aengx gauh zanc. Lai-hnaangx kuv nyei lai-hnaangx mv baac ninh mbuo maaic gauh zanc. Weic haaix diuc? Weic haih yuoqc duqv meih bieqc gu'nyuoz mingh, mingh maaiz ninh mbuo nyanc ninh mbuo kuv nyei lai-hnaangx aeqv, gauh zanc deix. Setv mueiz daaih ndoh jienv meih nyei jaang, ndoh jienv meih nyei zaux, ndoh jienv meih nyei buoz mingh ndortv nyaanh njiec bun ninh mbuo mingh ndouv zinh aqv. Hnangv nor, mbuo maaih gapv-jaaix, mbuo maaih bouc nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm dorngx wuov mbuo mingh duqv, haaix norm dorngx wuov mbuo mingh mv duqv, fai ndau wuov nyei haaix nyungc qangx wuov mbuo mingh duqv, haaix nyungc qangx mbuo mingh mv duqv. Gapv-jaaix nyei nyungc zeiv, haaix nyungc horpc zuqc zanc yiem mbuo nyei hnyouv, fai haaix nyungc mbuo maiv horpc zuqc zanc yiem mbuo nyei hnyouv, maiv horpc zuqc siou yiem hnyouv, dongh haih hoic mbuo, zoux bun mbuo qiex jiez, zoux bun mbuo mbuoqc mv duqv, zoux bun mbuo hnamv taux loz-hnoi nyei jauv, zoux bun mbuo haiz hnyouv huaang, zoux bun mbuo haiz hnyouv nzauh, zoux bun mbuo haiz korv-lienh mbuo ganh fai korv-lienh ganh dauh, zoux bun mbuo mbuoqc mv duqv haaix dauh fai mbuoqc mv duqv ganh wuov, mbuo mv dorh naaic daaih zanc. Mbuo zanc yiem hnyouv dongh wuov tengx duqv mbuo maaih lamh longc nyei. Beiv hnangv mbuo nyei ga'naaiv, ga'naaiv longc naaic, maaih nyungc baav ga'naaiv longc mbuo siou daaih wuov torngv dorngx hnangv, gengh maiv lamh longc aqv. Maiv haih longc, mbuo hnamv daaih maaih qangx haih longc duqv zuqc nyei, mv baac meih siou ziex hnoi ziex hnyangx nyei, siou daaih wuov nyauv gau torngv gau dorngx, liemh zungv mingh mv taux, oix zorqv ganh nyungc, oix longc ganh nyungc, zungv maiv haih mingh mv taux aqv. Ndau wuov zaah dorngx hnangv, nzaah jienv wuov hnangv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo horpc zuqc zanc, mbuo mv horpc zuqc zanc. Haaix nyungc mbuo horpc zuqc siou, haaix nyungc mbuo horpc zuqc guangc. Mbuo maaih bouc mi'aqv. Liuz haaix nyungc mbuo horpc zuqc buih. Ih jaax hnoi mbuo maaih Ging-Sou tengx mbuo doqc liuz tengx mbuo buih. Mbuo horpc zuqc dorh Ging-Sou daaih buih, daaih nzamc gauh camv mbuo buih fai mbuo nzamc ganh nyungc. Maaih bouc, maaih yietc nyeic, maaih gapv-jaaix nyei jauv tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv haaix nyungc mbuo horpc zuqc zanc, haaix nyungc mbuo horpc zuqc buih, haaix nyungc mbuo horpc zuqc nzamc. Longc jienv haic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, buih Ging-Sou nyei mienh, nzamc Ging-Sou nyei mienh, zanc Ging-Sou nyei mienh, tengx duqv ninh mbuo gauh maaih sienx fim henv, tengx duqv ninh mbuo gauh maaih hnyouv qaqv, tengx duqv ninh mbuo gauh maaih wuonv nyei ziangh maengc yiem ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Se gorngv mbuo mv maaih gapv-jaaix nor, mbuo ndau wuov nyei la'guaih nzauz nyungc buih, nzauz nyungc nzamc, nzauz nyungc daaih jangx, nzauz nyungc daaih jangx, dongh wuov maiv tengx mbuo, mv baac haih hoic haih la'nyauv zuqc mbuo. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv haaix nyungc maaih jaax-zinh mbuo horpc zuqc siou, haaix nyungc mv maaih jaax-zinh mbuo mv horpc zuqc siou, mbuo horpc zuqc guangc. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih corc zei siev mv duqv guangc ninh mbuo nyei jaa-fin-daan, siev mv duqv guangc ndau wuov nyei nyungc baav sou, dongh wuov ninh mbuo maaiz duqv jaaix haic, fai ninh mbuo mangc maengc sou, ninh mbuo sienx mangc maengc nyei jauv yiem mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv hnamv fiev cuotv daaih. Ging-Sou maiv duqv gorngv taux meih cuotv seix yiem mv norm hlaax naaic ndau wuov nyei meih nyei maengc ciouv, meih cuotv seix yiem mv norm hnyangx meih nyei maengc longx, meih ndau wuov nyei zuangv naaiv zuangv wuov, meih maaih ndau wuov nyei siouc nyuonh ndaauv, meih cuotv seix yiem mv norm hlaax mv norm hnyangx nor meih setv mv dauh, meih setv ong-buoc, setv maaz-buoc, setv dorn setv jueiv, setv ziex nyungc nyei setv. Ging-Sou maiv njaaux taux naaic, naaic benx mienv nyei leiz. Diqv zien maiv zeiz mienv nyei leiz. Yie mbuox mbuo gorngv maiv zeiz mienv nyei leiz. Mienv yaac mv duqv fiev mv deix leiz daaih bun mbuo baamh mienh. Mienv maiv fiev yietc kang leiz. Mienv maiv fiev yietc nyungc, maiv gorngv yietc nyungc leiz bun taux mbuo baamh mienh. Baamh mienh ganh hnamv cuotv daaih, baamh mienh ganh ceux cuotv daaih, baamh mienh ganh ndo wuov nyei fiev cuotv daaih, baamh mienh ganh lorz nzeiv daaih an mbuo nyei m'nqorngv la'nyauv mbuo, zoux bun mbuo la'nyauv hnangv. Mienv maiv bei taux mv deix yietc zungv. Mienv yaac maiv gunv taux mv deix yietc zungv. Mbuo ganh oix zoux la'nyauv mbuo ganh. Mienv yiem tin-dorngh Tin-Hungh zunc benx ndo wuov nyei Tin-Hungh nyei fin-mienh zeix daaih buoqc zaangc ninh. Weic mienv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh zunc ninh mbuo njiec baamh gen. Ninh mbuo qiex jiez bun Tin-Hungh daaih, ninh mbuo dorh mbuo baamh mienh daaih fiuv ga'qiex hnangv. Mienv mv duqv fiev mv deix leiz gorngv, meih oix zuqc mv norm hlaax naaiv, meih cuotv seix yiem mv norm hlaax nor, yie oix la'nyauv meih oc. Meih cuotv seix yiem mv norm hlaax nor, meih nyei maengc ciouv oc. Meih cuotv seix yiem mv norm hlaax nor, meih naaic setv mv dauh setv mv dauh setv mv dauh oc. Naaic baamh mienh ganh ceuv cuotv daaih, baamh mienh ganh benx cuotv daaih, baamh mienh ganh fiev cuotv daaih, baamh mienh ganh nzamc cuotv daaih, douc jienv mingh, douc jienv mingh, yietc doic jiex yietc doic, ndo wuov nyei hnoi douc jienv mingh, nzipc jienv mingh hnangv. Maaih ziex nyungc mbuo baamh mienh ganh zoux hoic mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo baamh mienh ganh zoux la'nyauv mbuo. Mienv liemh mv guen taux m'deix, mbuo ganh dorh daaih benx hlang benx limc ndoh mbuo. Hnangv naaic, mbuo yietv fingx daaih nor, o, gengh mbuo hungh ndongc naaiv nyei hngongx, ndongc naaiv nyei hngongx, zoux hngongx haic nyei sic hoic mbuo ganh. Mv daan hoic mbuo hnangv, mbuo Iu-Mienh ziex ninh gen nyei ziex baeqv hnyangx nyei, zuqc mbuo ganh nduov jienv mbuo ganh yiem, zuqc mbuo ganh ndo wuov benx cuotv leiz daaih ndoh jienv mbuo ganh. Gapv-jaaix nyei, maaih gapv-jaaix nyei nyungc zeiv mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo horpc zuqc jangx, haaix nyungc mbuo horpc zuqc la'kuqv aqv. Haaix nyungc mbuo horpc zuqc jangx, haaix nyungc mbuo maiv horpc zuqc jangx, horpc zuqc la'kuqv aqv, la'kuqv nqoi aqv. Mv baac maaih mienh corc aengx dorh dongh wuov horpc zuqc la'kuqv nyei jauv daaih jangx. Naaic bun cing gorngv meih mv maaih gapv-jaaix yiem meih nyei nqorngv-famv. Meih mv maaih gapv-jaaix yiem meih nyei hnyouv. Liuz aeqv, nyungc zeiv nyei gapv-jaaix se haaix nyungc mbuo horpc zuqc taan cuotv, fai mbuo horpc zuqc gem jienv. Maaih gapv-jaaix nyei mienh, ninh nyei nzuih jaaix mv zeiz ndo wuov hnangv mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv hnangv aapc gu'kuotv tov zuiz oc. Naaiv benx waac-beiv. Yie mv oix dorh naaiv daaih gorngv, mv baac benx mbuo mienh gorngv nyei waac, benx ndo wuov nyei waac-beiv. Maaih gapv-jaaix nyei mienh, ninh nyei nzuih naaic, haaix nyungc horpc zuqc gorngv cuotv nor ninh gorngv cuotv, haaix nyungc horpc zuqc gem ninh gem jienv. Mv zeiz mingh mv dauh mingh mv bung caux mv dauh gorngv nyei waac zipv daaih liuz aeqv, aav dangh jiex maengx bung aengx mingh piatv bun wuov dauh mi'aqv. Aengx zipv dauh nyei waac daaih aengx mingh piatv bun wuov dauh mi'aqv. Laaix mbuo mv maaih gem mbuo nyei nzuih, mbuo mv haih ndo wuov hiuv duqv gorngv horpc zuqc taan cuotv, horpc zuqc gem jienv naaic, dorh mbuo hmuangv doic mingh wetv mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv-louc bun mienh camv. Jiex naaiv wetv wetv jiex wuov, wetv wetv jiex naaiv, wetv porng jiex wuov, wetv nyiu jiex naaiv, ndo wuov dorh ciu mingh wetv norm kuotv jiex wuov, wetv norm kuotv daaih dangh daaih buangv nzengc. Maiv maaih gapv-jaaix nyei mienh naaic hnangv nor. Siou yiem hnyouv mv duqv. Maaih deix hnyouv yiem hnyouv baetv cuotv nzuih daaih. Horpc zuqc gorngv yaac gorngv, maiv horpc zuqc gorngv yaac gorngv. Mv dauh mienh mv maaih gapv-jaaix. Meih mbuo ih muonz, ih ndorm muangx yie gorngv mv deix gapv-jaaix nyei nyungc zeiv liuz aqv, mbuo yietv lungh m'zing mangc, samx mangc meih mbuo nyei hmuangv doic, samx mangc meih mbuo nyei jiu-baang doic, samx mangc meih mbuo nyei laangz zaangc mienh, setv mueiz daaih aengx samx mangc ganh. Yie maaih gapv-jaaix yiem mv deix jauv nyei fai? Yie benx maaih gapv-jaaix nyei mienh nyei fai? Liuz aeqv, mbuo mangc ganh dauh liuz aeqv, nzunc nor jiez gorn mbuo hiuv aqv. Mbuo haih buatc gorngv, o, mv dauh lov naaiv ninh mv maaih gapv-jaaix yiem haaix nyungc ninh horpc zuqc taan cuotv fai ninh horpc zuqc gem jienv. Fai mv dauh lov ninh mv maaih gapv-jaaix yiem nyanc hopv nyei jauv, yiem dapv bieqc nzuih nyei jauv. Fai mv dauh lov ninh mv maaih gapv-jaaix yiem mingh nyei dorngx dauh, haaix norm dorngx ninh horpc zuqc mingh, mv horpc zuqc mingh wuov. Hnangv naaic mbuo jiez gorn buatc lorqc, jiez gorn samx duqv cuotv aqv. Haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc maiv horpc zuqc zoux. Mbuo maaih gapv-jaaix nyei mienh mbuo hiuv mi'aqv. Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh mienh gauh camv daaih maaih 10 norm buoz-ndoqv, 10 norm zaux-ndoqv. Maaih dauh baav se maaih 12 norm zaux-ndoqv, maaih 12 norm buoz-ndoqv, zoqc nyei lorqc. Mv baac maaih mienh, maaih deix maaih 11 norm, maaih deix maaih 12 norm, maaih deix mbungv bun caax ngau cuotv daaih, maaih deix zaux ndo wuov nyei zaux-ndoqv ninh ndo wuov bun caax hnangv nor huaeng cuotv daaih. Mbuo ziouc naaic heuc gauh camv jiex 10 norm yaac maaih. Liuz aeqv, yie yaac buatc jiex nyei, maaih mienh maaih 12 norm zaux-ndoqv, 12 norm buoz-ndoqv yaac buatc jiex nyei. Mv gunv hnangv haaix nor, mbuo maaih 10 norm fai 12 norm buoz-ndoqv fai zaux-ndoqv, Tin-Hungh bun jienv bouc mbuo, mbuo horpc zuqc zoux nyei dorngx, mbuo zoux dorh mbuo nyei buoz mingh zoux, dorh mbuo nyei zaux mingh. Mv horpc zuqc zoux nyei naaic, mbuo horpc zuqc simv nqoi. Maaih gapv-jaaix yiem hoqc hiuv. Nyungc zeiv gapv-jaaix yiem hoqc hiuv. Mv zeiz nyungc-nyungc mbuo hoqc hiuv nyei jauv longx bun mbuo. Maaih nyungc baav mbuo hoqc hiuv nyei jauv maiv lamh longc nor, setv mueiz daaih ninh hoic mbuo. Ih jaax hnoi mienh muoz-doic, Meiv Guoqv nyei waac maaih joux waac gorngv, fu'jueiv lunx dongh wuov ninh mbuo doqc high school, yiem high school nyei hnyangx-jeiv 18 hnyangx ga'ndiev maengx wuov, m'deix hnyangx-jeiv naaic ninh mbuo caux jienv domh mienh mingh zoux leiz-baaix, caux maaih caux jienv domh mienh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, jorm hnyouv zoux jiu-baang nyei gong, liuc leiz ziex nyungc ziex nyungc nyei, ndo wuov nyienz lorh nzox baaux nzung la'haaix jorm hnyouv. Mv baac dangh ninh mbuo yietv hoqc ziangx hoqc dorng 18 ginc nyei sou liuz nor, ninh mbuo bieqc domh horqc. Meiv Guoqv nyei waac maaih joux waac gorngv ninh mbuo yietv hoqc dorng high school liuz aeqv, liemh jienv ninh mbuo nyei sienx fim dorng naaic mi'aqv, jomc naaic mi'aqv. Yietv bieqc ndo wuov 19, 20 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx liuz aeqv, ninh mbuo bieqc domh horqc liuz aeqv, ninh mbuo dingh maiv zoux leiz-baaix, dingh maiv buoqc zaangc Tin-Hungh, koi hnyouv bun ndo wuov seix zaangc aapv eix nyei jauv daaih gunv jienv ninh mbuo sienx fim bungx ndortv nzengc. Maaih deix bieqc domh horqc mingh hoqc hiuv nyei jauv, hoqc hiuv bieqc วิทยาศาสตร์, hoqc hiuv bieqc science nyei jauv, hoqc hiuv bieqc ndie nyei jauv camv liuz zanc naaic, ndo wuov nyei maiv hiuv cing maiv hiuv zien nyei jauv zanc naaic daaux nqaang nzuonx daaih doix-dekc Ging-Sou. Maaih mienh hoqc bieqc ndie-sai mv bung camv, hoqc bieqc ndie mv bung camv liuz daaux nqaang daaih doix-dekc Ging-Sou lengc jeiv nyei dongh saeng nyei jauv. Dongh saeng nyei jauv weic zuqc maaih mienh njaaux gorngv mienh benx dongh saeng nyei mienh naaic, ninh mbuo ndo wuov cuotv seix daaih maaih ziangx naaic nyungc eix leiz, maaih ziangx naaic nyungc hnyouv oix mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo daaih oix m'jangc, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo daaih maaih hnyouv oix m'jangc m'sieqv, oix m'sieqv m'jangc, longc m'jangc m'sieqv, longc ndo wuov m'sieqv. Aeqv, ninh mbuo sienx hnangv nor. Ninh mbuo sienx hnangv nor liuz, ninh mbuo zanc naaic gorngv, Ging-Sou gorngv m'jangc maiv leiz longc m'jangc, m'sieqv maiv leiz longc m'sieqv wuov, ninh mbuo doix-dekc naaic mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv dorngc, hoqc hiuv nyei jauv pien. Haaix dauh fiev daaih? Baamh mienh fiev daaih gorngv mienh cuotv seix daaih, dongh wuov ninh mbuo benx psychologist wuov deix, ninh mbuo zaah taux baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx wuov deix wuov, ninh mbuo zaah daaih maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh fiev buonv baav sou cuotv daaih liuz, zanc naaic bun mienh camv doqc gorngv, O, naaiv za'gengh maaih eix leiz nyei niaa. O, naaiv za'gengh hnangv nor niaa. Ninh mbuo zanc naaic dorh mingh longc hiaangx jangv buangv Meiv Guoqv deic-bung bieqc ziex norm domh horqc dorngh. Mienh mingh doqc sou nyei, ninh mbuo zanc naaic doqc mv deix sou daaih koi ninh mbuo nyei hnyouv zipv naaiv nyungc nqorngv-famv, zipv naaiv nyungc nyei njaaux, gorngv dongh saeng naaic benx mbuo cuotv seix daaih, benx mbuo nyei nziaamv-saqv gan jienv mbuo daaih. Liuz aeqv, mbuo daaih oix zuqc zipv hnangv nor aqv, oix zuqc ei naaic longc aqv. Ih jaax hnoi ninh mbuo fiev sou yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo fiev sou daaih bun fu'jueiv faix nyei, oix zuqc hoqc hiuv taux dongh saeng nyei jauv. Se gorngv meih maaih horqc saeng faix nyei, fu'jueiv faix nyei, corc mv zeiz gorngv benx domh mienh, fu'jueiv faix nyei, wuov nyei, fu'jueiv faix nyei, ninh mbuo oix fu'jueiv hoqc hiuv taux se gorngv meih maaih ndo wuov, meih maaih doic, meih maaih horqc saeng doic, ninh mbuo nyei die, ninh mbuo mv maaih maa, maaih i dauh die, fai ndo wuov, meih nyei horqc saeng doic naaic maaih deix maaih i dauh maa hnangv. Maaih dauh maa naaic ndo wuov nyei benx benx die nyei maa, maaih dauh maa benx maa nyei maa, mv baac i dauh zungv m'sieqv dorn. Aeqv, ninh mbuo njaaux fu'jueiv gorngv hnangv nor nor, naaiv naaiv ok nyei, naaiv naaiv maiv benx haaix nyungc, naaiv naaiv zipv duqv nyei. Jiez gorn fiev mv deix sou daaih oix bun ndo wuov horqc dorngh nquenc zipv mv deix sou daaih liuz aeqv, bun fin-saeng jiez gorn njaaux fu'jueiv hnangv nor. Mbuo mangc gaax, hoqc hiuv nyei jauv tiuv baamh mienh nyei hnyouv, tiuv baamh mienh nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo mv maaih gapv-jaaix, mv baac zien-zien mv zeiz hnangv naaic. Weic zuqc se gorngv ei nziaamv-fei nziaamv-saqv daaih nor, mbuo mv haih tiuv. Mv baac maaih ziex dauh dongh saeng nyei m'jangc dorn hiuv Ging-Sou, bieqc ndo wuov mingh bun ninh mbuo, tengx ninh bieqc hnyouv, ninh mbuo heuc ndo wuov nyei therapy. Mingh therapy njaaux ninh, bun ninh bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor mbuox, Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo. Mienh maaih deix gauh camv naaic ninh mbuo longc m'jangc, m'jangc longc oix m'jangc, m'sieqv oix m'sieqv naaic, ninh mbuo maaih camv nyungc jauv-louc nyei. Yie mv maaih ziangh hoc porv mengh yiem naaiv bun mbuo. Maaih camv nyungc ndo wuov nyei zoux bun yietc dauh mienh haih maaih hnyouv oix m'jangc longc m'jangc, haih maaih hnyouv m'sieqv oix longc m'sieqv. Ninh maaih ninh nyei jauv-louc nyei, mv maaih ziangh hoc porv mengh mbuox mbuo. Mv baac setv mueiz nyei jauv se maaih ziex dauh zungv tiuv mi'aqv ni. Maaih ziex dauh m'jangc dongh wuov gorngv cuotv seix daaih maaih jienv nziaamv-fei nziaamv-saqv, m'jangc oix m'jangc, m'sieqv oix m'sieqv wuov. Ging-Sou haih tiuv duqv ninh mbuo ziex dauh daaih, m'jangc longc m'sieqv, m'sieqv longc m'jangc. Se gorngv meih gan nziaamv-fei nziaamv-saqv daaih hnangv naaic, ndouv haaix dauh haih tiuv duqv meih? Mv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv meih. Mv baac zien-zien aac, maiv zien. Baamh mienh fiev daaih, baamh mienh gorngv daaih nyei waac hnangv. Hnangv nor, hoqc hiuv nyei jauv oix zuqc maaih bouc. Dauh dauh mienh oix zuqc maaih bouc, dauh dauh mienh oix zuqc maaih gapv-jaaix. Liuz aeqv, yie oix gaanv jienv mingh laaih, yie buatc ziangh hoc jiex lauh aqv. Yie oix gaanv jienv mingh ziangx norm dorngx. Gapv-jaaix nyei nyungc zeiv se jaax-zinh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv jaax-zinh. Haaix nyungc za'gengh maaih zien jaax-zinh, haaix nyungc mv zeiz zien jaax-zinh. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien jiem liuz nor, mbuo maaiz wuov nyungc. Maaih deix mienh zoux jaav nyei jiem, jaav nyei nyaanh. Meih haaix nor haih hiuv? Meih mv hiuv. Cuotv liuz meih za'gengh duqv hoqc hiuv longx liuz meih cingx daaih maaih bouc bun meih ganh. Se gorngv meih mv duqv hoqc hiuv longx nor, meih mv maaih bouc. Mienh nduov meih, meih yaac ndo wuov zuqc, ndo wuov nyei zuqc nduov. Yie maaiz jiem buoz-ndoqv nzaeng caux wuov jiem jaang limc, yie zuqc janx nduov jiex yie, weic zuqc yie mv bei, yie mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav naaic yie mv hiuv. Zuqc nduov jiex liuz wuov cingx daaih fingv yiem naaic daaih. Haaix nyungc longc jienv bun mbuo, haaix nyungc mv longc jienv bun mbuo. Haaix norm dorngx mbuo horpc zuqc mingh, haaix norm dorngx mbuo mv horpc zuqc mingh. Haaix nyungc benx zien caux haaix nyungc benx jaav, mbuo maaih gapv-jaaix nor mbuo haih fingv yiem mv deix dorngx aqv. Nor laai aac, ndo wuov nyei, tov zuiz longc ziangh hoc ndaauv deix mingh, ndo wuov porv mengh mv kang nor se mbuo ih muonz hoqc nyei jauv se dorng njiec mbuo naaiv aqv. O, nor laengz zingh orqc, laengz zingh fin-saeng o, orqc, laengz zingh fin-saeng dorh jienv mbuo daaih mangc taux siang maengc nyei gapv-jaaix orqc, dongh mbuo duqv hoqc hiuv nyei da'yietv orqc, gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih gapv-jaaix caux Tin-Hungh, yaac aengx Tin-Hungh yaac bun gapv-jaaix mbuo baamh mienh caux baamh mienh maaih nyei yietc nyeic maaih nyei gapv-jaaix mbuo oix zuqc hoqc hiuv, weic zuqc daaih mbuo baamh mienh maiv hiuv, maiv hoqc hiuv daaih orqc, mbuo za'naaic haaix nor la'guaih longc la'guaih zoux orqc, haaix nor zoux bun mbuo nyei maengc za'naaic haaix nor lunc nzengc, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic lunc nzengc, zoux bun mbuo nyei ziex nyungc zungv lunc nzengc orqc. Hnangv ziangh fin-saeng gorngv taux haaix nyungc gapv-jaaix nyei nyungc zeiv orqc, haaix nyungc dongh mbuo nyanc duqv caux nyanc maiv duqv orqc. Laengz jeiv nyei ga'kaeqv jangx taux hnangv ziangh fin-saeng gorngv nor nyanc buffet, nyanc buffet nor, haaix dauh mingh taux nor daaih longc qaqv nyanc nor orqc, longc qaqv nyanc, qaqv nyanc. Buatc nyungc yaac gauh-fiqv, buatc nyungc yaac gauh-fiqv orqc. Nyanc taux haaix nor, nyanc taux zungx nzengc mv baac mv gaux, se aengx nyanc orqc, nyanc jienv mingh liuz, nyanc gau nzunc nzunc baav ganh mv zeiz tengx mbuo za'naaic hoic mbuo nyei aqv. Za'naaic hoic mbuo kouv nyei aqv. Mv zeiz tengx mbuo longx mv baac hoic mbuo kouv nyei oc. Maaih ziex nyungc nyei jauv hnangv jang gorngv oc, fin-saeng gorngv nor, nyanc duqv, nyanc maiv duqv, hopv duqv fai hopv maiv duqv, buov duqv caux buov maiv duqv nyei. Lengc jeiv nyei mbuo buatc taux oc, maaih ih jaax hnoi maaih naaiv deix ndie cuotv daaih, mienh za'gengh hiuv duqv gorngv buov liuz hoic ninh mbuo, buov liuz zoux waaic ninh mbuo, mv baac hnangv nor ninh mbuo ziouc se aengx mingh zoux, ziouc se aengx mingh buov, hoic ninh mbuo mv gaux, hoic ninh mbuo sin mv gaux, hoic ninh mbuo nyei hmuangv doic, hoic ninh mbuo nyei auv, hoic ninh mbuo nyei fu'jueiv, hoic laangz zaangc mienh, hoic buangv nzengc orqc. Maaih dauh yiem maaih norm laangz nor yie mingh, maaih dauh dorn orqc, ninh mbuo die maa yungz daaih die maa zungv mv longc aqv. Orqc, weic zuqc dauh dorn naaic daaih buov kungx kungx maiv hiuv duqv gapv-jaaix, buov deix ndie-biouv buov gau naaic hnangv nor. La'guaih maaih aax ga'naaiv an ndau ga'hlen ninh limc nzengc aqv. Nimc mingh maaic nzengc orqc, buatc mv duqv orqc. Buatc aax ga'naaiv yaac zorqv nimc mingh maaic nzengc weic zuqc haaix nyungc hiuv duqv gapv-jaaix. Nimc daaih ziouc nyungc mingh maaic ndie-biouv daaih buov. Hiuv duqv gorngv waaic hoic mienh, mv baac ziouc se aengx mingh zoux. Orqc, hnangv nor mienh muoz mbuo, mbuo horpc zuqc hiuv gorngv hnangv ih muonz fin-saeng gorngv daaih nyei nyungc zeiv gengh benx longx haic nyei nyungc zeiv dongh mbuo horpc zuqc hiuv. Nqa'haav laai dauh mienh aengx mingh cuotv ndiev janx nyei dorngx mingh, aengx mingh nimc janx nyei ga'naaiv. Liuz nzunc siangx cuotv TV nyei nor, mv baac yie mv buatc cuotv TV cuotv kaux orqc, gorngv janx-baeng zorqv duqv ninh aengx mingh nimc mienh nyei ga'naaiv. Hnangv nor mienh muoz mbuo, mbuo gengh oix zuqc zaah liuz mbuo ganh zaah gaax mbuo janx nyei maengc hnangv ih muonz fin-saeng duqv lengc jeiv nyei gorngv deix hnangv. Orqc, gorngv deix hnangv, gorngv dongh mbuo horpc zuqc hoqc hiuv nyei gapv-jaaix, maaih hnangv jaax gorngv basic nyei, 普通 nyei jauv liuz hnamv daaih hitv deix mbuo aengx manc-manc hoqc jienv mingh, aengx ndo jienv faaux fai aengx jangv jienv mingh. Naaiv se benx 普通 nyei jauv hnangv. Dongh mbuo oix zuqc hiuv gorngv nyanc duqv, nyanc mv duqv, hopv duqv, hopv mv duqv, oix buov duqv, mv horpc zuqc buov, haaix nyungc mangc duqv, haaix nyungc mangc mv duqv, mangc liuz hoic mbuo orqc, muangx duqv, muangx mv duqv, zoux duqv caux zoux mv duqv nyei jauv orqc, maaih naaiv deix jauv dongh mbuo oix zuqc hnamv gorngv mbuo haih koi hnyouv daaih hoqc hiuv, mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei, mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh maengc nyei gapv-jaaix, mbuo haih nor haih zoux duqv horpc nor maah orqc. Da'yietv hnangv jangx gorngv nor, fin-saeng jiez gorn gorngv horpc caux Tin-Hungh. Mbuo haih maaih gapv-jaaix horpc caux Ziouv Tin-Hungh. Liuz aengx hnangv nor, da'nyeic, mbuo haih maaih gapv-jaaix horpc caux baamh mienh, horpc caux ga'hlen mienh, horpc caux mbuo nyei hmuangv doic orqc. Maaih nzunc nor maaih dauh gorngv ninh, o, ninh oix sienx Yesu, mv baac ninh gorngv, o, zoux norm nqaeqv i qongx daaih zoux qongx bun Yesu yiem, zoux qongx daaih bun ong-taaix yiem. Mv dauh gorngv, duqv nyei fai? Maiv duqv orqc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo za'gengh oix zuqc bun nzengc mbuo nyei hnyouv bun nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv 10 diuh lingc dongh bun mbuo maaih gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh aqv. Naaiv se mbuo nyei gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh. Orqc, hnangv naaiv nor maaih ziex nyungc nyei jauv gengh longx haic, benx nyungc zeiv mbuo muangx liuz daaih corngh mangc, corngh mangc yiem mbuo nyei maengc caux nyei maengc. Naaiv deix gapv-jaaix mbuo oix zuqc hoqc hiuv liuz, hnangv haaix nor haih dorh mingh longc yiem mbuo maengc weic ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei hmuangv doic orqc. Gorngv kaav aqv. Laaih yietc nyungc dongh ndau wuov fin-saeng gorngv ninh hnamv taux nor, hnamv taux norm điện thoại fai norm phone nyei gapv-jaaix. Za'gengh yie buatc haih jiex ndaangc nyei, ba'laqc jiex ndaangc fai ba'laqc camv jiex ndaangc fai. Yaac yie hnamv daaih maaih mienh oix naaic fin-saeng nyei lorqc, gorngv ndau wuov fu'jueiv faix caux ndau wuov nyienz game wuov, nyienz game nyei gapv-jaaix naaic gengh se buatc kouv gorx, zungv zinh ndaangc nyei dorn faix duqv 10 lengh hnyangx, se doqc sou mv gaengh doqc sou mv gaengh dorng ziangh hoc, naaiv ga'naaiv naaic ga'se yie mbuo zanv duqv kouv gorx buatc ninh hnangv haaix nor dangv gapv-jaaix, hnangv nor bun ziangh hoc, hnangv nor bun hnangv nor mv baac mv haih dangv duqv. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh ndau wuov die, maaih ziex dauh maa ih zanc naaiv ziouc zuqc buangh jienv nyei, buangh jienv deix ndau fu'jueiv nyienz game nyei gapv-jaaix naaic gengh se buatc aqc duqv gorx. Mbuo hiuv duqv gorngv ba'laqc jiex ndaangc haic. Dangh fin-saeng nqa'haav fin-saeng maaih ziangh hoc fin-saeng tipv dien norm dorngx. Napv daaih mv kang nor, dih hnoi fin-saeng aengx maaih maanc njaaux, maaih maanc maaih nyei, mv baac mv gaengh taux, mv gaengh taux. Buatc gengh kouv aqv. Gengh kouv maaih ziex dauh nor za'gengh heuc mbuo daux gaux yaac maaih nyei. Buatc zoux gau maa mbuo naaic za'gengh muoz longh nzengc oc. Hnangv nor, fu'jueiv naaic doqc sou nzuonx daaih nor, daaih nanv jienv naaiv ga'naaiv nor, daaih mv haih zoux hnyouv go, daaih yie naaic zueiz jienv naaic patv aqv. Hnangv nor haih zoux hnyouv go ga'jaaix. Mbuo domh mienh mv baac horpc zuqc maaih deix ga'jaaix horpc nyei oc, zuqc maaih horpc deix. Mv zeiz nor mv haih zoux hnyouv laqc. Fin-saeng jangx gorngv nyei nor, mbuo ganh nyei fiem-fingx nyei ga'jaaix laqc, mbuo ganh nyei, mbuo mv baac zuqc horpc zuqc maaih horpc fiem-fingx horpc ga'jaaix. Hnangv nor zeiz nyei orqc, mienh muoz, hnangv nor mbuo laengz jienv nyei aengx maaih maanc maaih camv nyungc nyei gapv-jaaix, mv gunv orqc hnangv hitv deix fin-saeng maaih maanc orqc mangc nor mbuo caux hmuangv doic nyei gapv-jaaix, caux auv caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix orqc, maaih ziex nyungc nyei gapv-jaaix. Mv baac laengz jienv nyei hnamv daaih yietc kang dongh fin-saeng gorngv taux nyei se jangx hnangv gorqv-kaeqv nor orqc, gorngv gapv-jaaix caux wuov điện thoại fai มือถือ fai orqc naaiv deix โทรศัพท์ naaiv orqc, gengh ih jaax hnoi nor, mv zeiz fu'jueiv hnangv orqc, domh mienh yaac caux jienv orqc hnangv naaic nor. Mv zeiz fu'jueiv hnangv, domh mienh caux jienv. Liuz nzunc hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor lorqc, nzunc baav mbuo caux fu'jueiv naaic zoux gau zungv haih gorngv ninh mbuo mv muangx naaic, nzunc baav mbuo haih caux ninh mbuo nzaeng jaax. Nzunc baav njiec dih hnoi haih mborqv jaax nyei, weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo hlo daaih nor mbuo gorngv ninh mbuo mv muangx orqc. Hnangv naaic nor ninh mbuo haih caux mbuo doix-dekc, haih caux mbuo nzaeng nyei. Mv baac mbuo nyei buonc mbuo zuqc zoux orqc, mbuo haangh mbuo zuqc haangh. Hnangv naaic nor, gorngv ninh mbuo mv muangx mbuo, mbuo benx domh mienh mbuo zuqc haangh. Gorngv mbuo mv haangh nor, ninh mbuo haih aengx jaa waac jienv mingh orqc. Hnangv naaic nor hnamv daaih mienh muoz hnangv nor mbuo mangc gaax oc, mbuo duqv muangx liuz, duqv hoqc hiuv liuz, hnangv haaix nor haiz longx haic fai, fai haiz duqv haaix nyungc njaaux mbuo fai buatc haaix nyungc nyei, mbuo ganh haiz haaix nyungc nyei gapv-jaaix dongh mbuo hnangv jangx gorngv mv duqv gunv mbuo nyei gapv-jaaix, mv maaih mbuo nyei gapv-jaaix yiem naaiv deix orqc, mv gunv nyanc hopv nyei, ba'laqc maaih deix ba'laqc nyanc camv, nyanc mv dungx ba'laqc nyanc camv, nyanc camv zuqc junc haic oc. Ba'laqc nyanc camv maaih junc, mv dungx ba'laqc nyanc camv oc. Nyanc camv maiv deix junc, mv gaengh junc lorqc, mv gaengh junc. Maaih junc deix loh laah, zungv junc deix loh, ziex hlo deix, junc deix. Maaih ga'naaiv kuv mv dungx ganh bingx jienv nyanc hnangv, bun deix yie nyanc hnangv, yie zungv jaic gorngv mv baac oc. Meih nyanc, yie fungx duqv taux naaiv, a'hneiv fungx bun meih lorqc laah, fungx deix jienv nyanc, maiv hiuv kuv ziex lorqc. Liuz naaiv jangx fin-saeng gorngv gapv-jaaix dongh wuov, dongh yie buatc norm gapv-jaaix naaiv haiz gengh haiz aqc caux yie dongh wuov, horpc zuqc la'kuqv yaac horpc zuqc jangx. Horpc zuqc la'kuqv zuqc maaih norm gapv-jaaix. Nzunc baav naaic mbuo oix la'kuqv maaih ninh qaqv jangx jienv mv haih la'kuqv. Nyungc baav naaic oix jangx jienv mv haih, oix la'kuqv, mv baac kungx la'kuqv hnangv, ih zanc la'kuqv henv haic laah. Yie la'kuqv henv haic, ndiev meih naaiv lunx deix mv ginv naaic la'kuqv henv deix. Yie taux nyei sieqv dauh naaic, yie mbuo la'kuqv naaic nzengc nzengc naaic, haaix dauh hauv nyei meih mv tengx yie, yie mv tengx meih jangx. Maaih hiuv nor meih tengx jienv jangx oc. Ninh gorngv maiv zingh heix tengx jangx, meih oix zuqc jangx, yie oix zuqc jangx. Yie mbuo daaih gorngv jangx, meih zuqc tengx yie jangx, yie zuqc tengx meih jangx, maiv haih jangx duqv. La'kuqv, ih zanc la'kuqv siepv haic meih laah. Yie daaih maaih ziex dauh gux yie naaiv, mv baac hnangv yie nor. Ga'kaeqv ninh gorngv ga'kaeqv loh, yie ganh duqv la'kuqv aqv. A'hnoi dongh wuov jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo nzuonx Zingh Haiv mingh, meih taux Maiv Janv orqc, ninh gorngv, ov, maaiz wuov mì lương, taux oix maaiz, oix nyanc mì lương, oix nyanc wuov mba'hnoi biangh maaiz daaih. Nzunc naaiv taux meih mbong zorqv njiec cie mingh, a'hnoi daaih, ih hnoi cuotv jauv nzuonx daaih mungv naaiv guangc yie huaav biauv orqc, meih mbong biauv la'kuqv dorh daaih. Horpc zuqc jangx mv jangx orqc, horpc zuqc, mv horpc zuqc jangx yaac jangx nyei orqc. Nzunc baav naaic puotv ndau zorqv gaanv, puotv puotv liuz ndau zorqv gaanv naaic hnangv nor fapv jienv naaiv ga'sie, fapv jienv naaiv ba'sie ndiev lorz gaanv buatc kouv. Jiex ndoih gaanv fapv jienv naaiv. Gaanv nor ba'laqc hlo mv nangh lorqc, wuov muoz-ziux aeqv, zorqv muoz-ziux an jienv ndau waan faaux guaic nqorngv mingh. Yaac nyei muoz-ziux yaac haiz lorz mv buatc muoz-ziux. Mv zeiz yie lorqc, yie gaanv dangh muoz-ziux naaic gorngv taux, gorngv gorqv-kaeqv caux wuov fin-saeng aqv lorqc. Deix nyei, deix nyei lorqc, zuqc nyei lorqc. Naaiv mienh muoz mbuo maaih hnyungv gorngv deix daaih oc, fiev deix orqc, fiev deix dongh mbuo nyei gapv-jaaix dongh mbuo mv gaengh duqv gunv fai mbuo oix zuqc hoqc hiuv ih muonz dongh mbuo mv deix caam oc. Ih muonz benx da'nyeic muonz aqv, dongh mbuo duqv bieqc daaih muangx hnangv nor nor mbuo duqv haiz deix yietc nyeic nzunc nor mbuo bieqc hnyouv aqv gorngv, ei gapv-jaaix naaic hnangv nor maaih hnyouv yietv maaih hnyouv nyeiz. Mienh muoz, mbuo jangx jienv oc, jangx jienv hoqc hiuv liuz mbuo oix zuqc longc jienv nyei, longc jienv haic. Muangx liuz mv zeiz bungx liuz, mv baac muangx liuz dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv yiem mbuo nyei maengc caux nyei maengc gorngv haaix nyungc gapv-jaaix dongh mbuo mv duqv gunv fai mbuo mv duqv hnamv taux, mbuo yaac mv duqv longc yiem mbuo nyei maengc qiex nyungc nyei jauv oc. Ih muonz mbuo duqv muangx nyei, mangc nyei, corngh mangc yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz hnamv daaih yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo aengx bun fin-saeng dorh mbuo nzutv zunv yiem ih muonz nyei muangx nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv oc. Longc hnyouv nyei mbuo aengx mangc taux yietc yiemc Ging-Sou liuz nor mbuo setv ih muonz nyei jauv-louc. Mbuo longc duqv ziangh hoc camv deix nyei, tov taan dongh wuov mbuo loc hiuv guenx haiz guenx nyei Ging-Sou waac, se yiem Fi^lipv^poi da'feix zaang da'betv yiemc oc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Hnangv nor mbuo maaih gapv-jaaix nyei mienh, mbuo haih dingc gorngv haaix nyungc zien nyei, benx mbuo nyei buonc, mbuo horpc zuqc ninh wuov nyei zieqv zien caux jaav. Haaix nyungc horpc zuqc taaih, haaix nyungc horpc zuqc daanh. Maaih ziex nyungc mbuo yietv dingc gapv-jaaix daaih nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav. Liuz aeqv, haaix nyungc horpc zuqc taaih, haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc taaih. Maaih deix mbuo la'guaih mingh taaih dorngc, mborqv dorngc jaax-zinh, bun mbuo ganh fai bun mbuo nyei fu'jueiv liuz, ninh mbuo za'naaic ei naaic nzipc jienv mingh. Haaix nyungc baengh fim fai haaix nyungc maiv baengh fim nyei, maaih gapv-jaaix nyei mienh, mbuo haih ndorqc, mbuo haih funx deix jauv. Haaix nyungc cing-nzengc, haaix nyungc la'hlopv, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc nor, wuov ninh mbuo gengh maiv aqc duqv zieqv cing-nzengc caux la'hlopv. Dongh benx gu'nguaaz nyei ziangh hoc, gu'nguaaz naaic gengh maiv hiuv duqv haaix nyungc cing-nzengc. Meih zorqv ndau wuov nyei cing-nzengc caux la'hlopv nyei an jienv ga'ndiev ndau, ninh nyorng jienv mingh taux wuov da'faanh ninh hluo duqv zuqc, ninh nyau duqv taux hnangv. Ninh mv hiuv duqv nzengc, hiuv duqv la'hlopv. Ninh daaih nyau jienv mingh, zorqv jienv mingh, longc jienv mingh aqv. Weic zuqc ninh benx gu'nguaaz, ninh mv gaengh bieqc hnyouv. Mv baac mbuo yietv hlo daaih liuz nor, mbuo tiuv gu'nguaaz nyei eix leiz, bieqc domh mienh nyei eix leiz, bieqc domh mienh nyei fiem-fingx liuz, mbuo zieqv duqv haaix nyungc horpc fai mv horpc mi'aqv. Ging-Sou aengx borqv jienv mingh, haaix nyungc horpc zuqc hnamv nyei, haaix nyungc maiv horpc zuqc hnamv nyei, mbuo zuqc dingc gapv-jaaix yiem naaic. Haaix nyungc benx mengh dauh longx, haaix nyungc benx mengh dauh waaic. Mv deix mbuo horpc zuqc ceng nyei buonc mbuo yaac ceng, mbuo horpc zuqc zanc, horpc zuqc nzamc nyei buonc mbuo dorh daaih nzamc, nzamc dorh daaih zanc yiem mbuo nyei maengc. Se naaiv Ging-Sou nyei waac tengx mbuo orn hnyouv mbuo caux fingv mbuo yiem ih muonz mbuo hoqc nyei jauv oc. Naaiv se tov juix Ging-Sou nyei waac bun mbuo ziangx mbuo naaiv hiuv duqv gorngv hmuangx lauh aqv. Maaih deix mienh muoz yaac kouv oix njormh aqv mv bei. Maaih deix zungv bueix njormh mi'aqv. Yie buatc maaih deix lai aqv, ninh mbuo zungv bueix njormh mi'aqv loh. Wuov mv deix ninh mbuo oix bueix yie mv njormh. Zuqc yie ih hnoi nzuonx Zingh Haiv mingh liuz, jangx yiem Zingh Haiv kapv cie daaih naaiv biei norm lengh ziangh hoc orqc, daaih taux naaiv hmuangx aqv. Ih hitv mv baac haiz kouv. Nor hnamv daaih mienh muoz mbuo gengh longx haic oc. Laengz zingh fin-saeng duqv dorh mbuo daaih juangc jienv muangx mangc hoqc hiuv. Ih muonz muangx deix njormh deix mv benx nyungc, njang hnoi aengx maaih maanc da'nqaang daaih koi muangx orqc. Hnamv jienv gorngv ziex dauh dongh ninh mbuo ih muonz nzunc baav nor ninh muangx gorngv maiv nangc dorng fai, mv baac laengz zingh naaiv deix 144 laanh dongh caux jienv muangx dorng. Liuz jangx maaih dauh gorngv, haaix dauh bueix njormh jienv deix nyie daaih aqv, si kae nor, ninh gorngv si kae, Saeqv Paanh yiem Laauh deic wuov orqc, ninh hnangv naaic gorngv daaih. Liuz caux wuov dauh Iu-Mienh duqv Ziouv hnamv ninh gorngv, gorngv kaeqv ninh fiev daaih gorngv, aav, lai nyei haaix baac zungv butv kapv mi'aqv niaa. Gorngv, yie mbuox gorngv gorngv kaeqv, mv dungx nyanc, oix zuqc fungx deix bun deix yie, yie jaic haic wuov. Ninh gorngv yie mv jaic lorqc, haaix baac bun kapv, bun cing junc, haaix baac ndiev bun kapv, bun cing junc. Laaix jangx taux ndau wuov hnoi ndau wuov Ziou Yienc dauh ninh heuc daaih ceix yie gorngv waac, ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh, ninh gorngv, ninh ndau wuov mbuo i dauh gorngv waac haaix nziangc naaiv ninh haiz m'zing njang nyei. Liuz nor dangh daaih fin-saeng yietv zunh doz njaaux Ging-Sou nor, liemh zeih haiz go jienv mingh, go jienv mingh, go jienv mingh. Liemh mv duqv njormh maiv hiuv naaiv, ninh ganh buatc fin-saeng haiz fin-saeng go jienv mingh, go jienv mingh, go jienv mingh naaiv. Dangh nor ndau wuov dangh nyei phone ndortv nyei, điện thoại block. Maaih ziex dauh hnangv nor mbe loz meih mbuo, hnangv daaih mbuo mv baac mbuo phone ndutv mbuo buoz ndortv ga'ndiev mingh bun lorqc. Ziex dauh bungx wuov điện thoại ndortv gingx huv ziex dauh mv bei lorqc. Bieqc hnyouv yaac mienh muoz zuqc laengz jeiv nyei yietv hmuangx hnangv ih zanc naaiv zungv maaih deix bueix lauh ndaauv mv baac hnangv jiez gorngv nor, mbuo muangx liuz ih muonz maaih deix muangx dorngx nor mbuo nqa'haav nqaang aengx maaih maanc bungx muangx, loz-hnoi bungx nor mbuo gengh haiz maaih, hnangv jangx gorngv haiz maaih qaqv haih duqv muangx, muangx dorngx liuz longc hnyouv nyei muangx liuz hnangv jangx gorngv nor, mv zeiz muangx jiex liuz hnangv mv baac tov muangx liuz dorh daaih corngh, corngh liuz dorh daaih longc yiem mbuo maengc. Se gorngv mbuo kungx muangx liuz mv dorh daaih longc yiem maengc, mv haih ceix oc, mv haih ceix mbuo. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, hnangv saeng gorngv setv mueiz nyei Ging-Sou nyei waac bun mbuo hnamv dorh daaih corngh oc, haaix nyungc zien, haaix nyungc maiv zien, haaix nyungc jaav, jaav gengh zuqc gorngv jaav, zien gengh zuqc gorngv zien oc. Hnangv naaiv nor liuz mbuo nyei maengc oix zuqc maaih gapv-jaaix hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo nyei maengc longx nyei jauv, ceix mbuo nyei maengc longx nyei jauv, liuz laengz jeiv nyei zaangv wuonv mbuo longx nyei maengc, bun mbuo caux Tin-Hungh aengx fih hnangv nyei zaangv wuonv mbuo nyei maengc caux mienh caux jienv. Liuz laengz jeiv mbuo maaih hmuangv doic, mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix yiem mbuo hmuangv doic hnamv daaih mbuo maaih maanc aengx juangc jienv hoqc hiuv. Laengz jeiv mbuo nyei hoc dauh gorngv oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo oix bun mbuo hmuangv doic maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix yiem mbuo nyei maengc caux mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Nor nor, ih muonz nyei oc, mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nor dangv setv mueiz oc, fih hnangv nyei mbuo yaac oix tov fin-saeng daux gaux weic mbuo yietc zungv bieqc daaih muangx, muangx nyei mienh haih muangx liuz haih hoqc hiuv hnamv daaih ga'kaeqv mv zeiz wuov mienh muoz hnangv, ziex nzunc mbuo ganh nyei nza'hmien oc, ih ganh nyei nza'hmien mbuo ganh yaac hnangv jangx gorngv mv mangc longx, mv gunv longx mbuo nyei gapv-jaaix nzunc baav mbuo hnangv jangx gorngv laam zinh ndaangc mbuo nyei gapv-jaaix, zoux zinh ndaangc mbuo nyei gapv-jaaix mingh oc. Hnangv naaiv nor zoux, ziex nzunc zoux bun mbuo janx hnangv nor haih dorngc haih pien mingh oc. Hnangv naaiv nor mv baac dongh ih muonz mbuo haih duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz mbuo dorh daaih corng longc liuz dorh daaih longc yiem mbuo maengc oc. Hnangv naaiv nor, dangh mangc gaax kaeqv maaih hnyungv jaa gorngv maiv hnyungv jaa nor mbuo oix bun fin-saeng oc daux gaux tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo haih bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei gapv-jaaix oc. Ga'kaeqv laaih naaiv maaih mienh ndau wuov heuc daux gaux nyei, maaih i dauh mbuo buatc nyei saah? O, yie mv duqv jangx mangc aqv. Meih nor niouv qi oix njormh nor mv buatc mv bei lorqc, yie daaih fin-saeng njaaux yie mangc nyei lorqc. Maaih dauh heuc ndau wuov, heuc Hi Tong nor mv bei lorqc, Hi Tong nor ninh gorngv daux gaux weic deix ninh nyei m'sieqv dorn nor, ninh m'sieqv dorn naaic zanc hopv nor haa maaih nziaamv nyei nor. Hopv ninh nor haa cuotv daaih maaih nziaamv nyei. Ninh m'sieqv dorn heuc ndau wuov Meix Mienh, Meix Mengh mv bei lorqc, Meix Mengh, Meix Mengh. Meih hiuv laengz gorngv, ninh fiev ndau wuov MENH, Meix Mengh, Mengh fai Meix Mengh. Meix nor maah, Meix Mengh, Meix Mengh bei orqc. Liuz naaiv aengx maaih dauh ndau wuov heuc Dangc Sux Meix orqc, Dangc Sux Meix ninh gorngv haiz tov daux gaux weic deix ninh nyei dorc, ninh dorc ih hnoi kov loc zipv Ziouv mingh naaic, o, haiz longx. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh dauh ndau wuov Sou Seng dorc oc, ninh fiev daaih gorngv gengh haiz nyei fienx za'gengh haiz longx haic. Ninh gorngv taux gapv-jaaix, dongh mangc nyei gapv-jaaix lorqc, mbuo horpc zuqc mangc haaix nyungc, haaix nyungc mv horpc zuqc mangc. Ninh gorngv nyei Sou Seng dorc ninh fiev daaih laengz zingh oc. Mv zeiz nyei naaiv nyei nyaam lorqc, nyei luc nyaam dorc. Liuz naaiv daaih bun fin-saeng tengx daux gaux maah. Laengz zingh naaiv dauh lungh oc, lungh ndau maiv gamh kamv gom ninh gorngv, o, yie feix nyouv oc, yie aengx maaih maanc da'nqaang mingh muangx oc, hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor weic muangx liuz aengx muangx ziex nzunc nyei weic aengx haih bieqc hnyouv gauh camv jienv mingh nor oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, hnangv naaiv nor. Lungh aac, meih zungv njormh nyie daaih fai hnangv nor fai mv gaengh njormh fai lorqc? Ok, hnangv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo duqv caux doic jiu tong gorngv waac yaac longx haic. mv baac gauh longx jiex yie mbuo duqv caux Ziouv gorngv waac. Yie mbuo duqv zipv Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo ziangh hnoi hmuangx yiem Taiv deic, yiem Laauv deic caux Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv nyei duqv bueix njormh nyie daaih. Yie mbuo ih ndorm haih duqv zorng-mbenc yie mbuo ganh mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem leiz-baaix dorngh. Ndaangc yie mbuo guon, yie mbuo juangc jienv taan nyei ziangh hoc, yie mbuo laengz zingh haic meih oc. Ziouv ganh benx maaih yietc nyeic nyei Ziouv. Meih zeix lungh zeix ndau, zeix nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc, dongh yie mbuo haih hiuv, yie mbuo haih buatc nyei, haih mengh baeqc nyei. Yie mbuo ganh la'kuqv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc gapv-jaaix bun taux Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv, yaac bun taux yie mbuo baamh mienh. Zuiz zoux bun yie mbuo mungh mungh longh longh nyei, lunc nzengc yiem mv norm seix zaangc, faatv nzaanx nzengc, zoux bun yie mbuo ganh lengc jeiv nyei yie mbuo Iu-Mienh mv fingx, bun yie mbuo zuqc biaux cuotv dongh yie mbuo cuotv seix nyei dorngx liuz ziang naaic benx doh naanc mienh, faatv nzaanx yiem buangv lungh ndiev. Mv gunv hnangv haaix nor, Ziouv nyei en nzie taux yie mbuo, benx mungh dangx, mbiorngz jienv torngv jienv yie mbuo. Ziouv yaac oix bun yie mbuo maaih yietc nyeic nyei ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv norm seix zaangc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo mv duqv hoqc hiuv, yie mbuo mv mengh baeqc. Liuz yie mbuo zoux lunc yie mbuo ganh nyei hnyouv, zoux lunc yie mbuo ganh nyei sienx fim. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh fingv yie mbuo, yiem yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv fingv yie mbuo benx maaih bouc nyei mienh, benx maaih gapv-jaaix nyei mienh. Mv daan yiem Ziouv nyei nza'hmien, yaac yiem baamh mienh nyei nza'hmien, yiem hungh jaa jien-fouv nyei nza'hmien, yiem yie mbuo laanh caux laanh nyei nza'hmien oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mienh muoz-doic jiez gorn fingv ganh nyei hnyouv. Liuz a'deix yie mbuo oix hoqc taux hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix bun taux ziex yiemc mienh, ziex yiemc gong, ziex norm dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh aengx mbenc yie mbuo nyei hnyouv, aengx bun yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv ndo jienv faaux oc. Ndaangc yie mbuo setv, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic haiz fienx gorngv maaih deix ninh mbuo meix mengh yaac qiemx zuqc daux gaux weic caux jienv Fu Meix, ninh benx siang-sienx nyei mienh. Yie mbuo a'hneiv haic duqv zipv haiz naaiv nyungc fienx gorngv maaih mienh dingx laaih mingh fai maaih mienh yangh dorngc jauv mingh, aengx duqv ziangh maengc tiuv nzuonx daaih, aengx duqv nzuonx daaih lorz buatc Ziouv Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei Ziouv, benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, benx ninh mbuo nyei ziangh maengc gorn, dongh maaih baengc, benx ndau wuov sin jorm, benx butv juangv, benx jaan mun, benx mbungv mun, benx hlan, benx piom, benx nyutc zeiv, benx mba'nziu nyei baengc, benx nziaamv-saqv nyei baengc. Ziex dauh Zaangc Diex Tin-Hungh dongh wuov ninh mbuo zuqc diev jienv yiem kouv haic nyei. Yie mbuo gorngv ninh mbuo nyei mbuox mv nzoih, yie mbuo gorngv ninh mbuo nyei baengc mv nzoih weic zuqc yie mbuo yaac mv hiuv ninh mbuo, ninh mbuo ganh yaac maiv hiuv duqv ninh mbuo nyei baengc longx. Mv baac Ziouv hiuv nzengc, Ziouv buatc nzengc. Ziouv benx yie mbuo nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh. Ziouv yaac benx yie mbuo mouz laanh mienh nyei ndie-sai, dongh hiuv duqv yie mbuo longx, dongh bieqc hnyouv yie mbuo gauh longx wuov dauh, yaac maaih qaqv maaih lingc maaih za'eix gauh longx jiex ndie-sai wuov dauh. Ziouv aac, tov juix Zaangc Diex nyei naamh nyouz bun Ziouv Tin-Hungh, mv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm dorngx, maaih deix nziex bueix jienv yiem ndie-sai biauv, maaih deix simv baengc mingh yiem ndeic-liuh, maaih deix njien-youh haic yiem jienv kuh yiem nyei dorngx. Mv gunv yie mbuo yiem haaix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo jangx taux meih, laengz zingh meih nyei en nzie yie mbuo, yaac zipv meih yaac nyunc meih nyei qaqv beu goux beu torngv yie mbuo oc. Dorh ziex haic Zaangc Diex Tin-Hungh, ih muonz tov juix yietc zungv mienh muoz-doic bun Zaangc Diex beu goux beu torngv jienv ninh mbuo taux yie mbuo aengx zoix buangh nyei ziangh hoc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Naaiv se ih muonz laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng aac. Tov aengx tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng, yaac tipv qaqv laai buatc kouv nyei, ih muonz buatc m'zing nyuiz deix nyei, gapv-jaaix lamh dorngx benx lorqc. Zuqc maaih gapv-jaaix. Bueix njormh mv baac zuqc maaih gapv-jaaix nyei, fin-saeng zingh hnangv, bueix njormh mv baac zuqc maaih gapv-jaaix nyei oc. Oix zuqc maaih nyei, nyungc-nyungc oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Meih bueix ba'laqc camv yaac mv deix hoic meih, ba'laqc zoqc haic yaac mv tengx duqv meih nyei buonv-sin zoux bun meih aengx maaih baengc gauh kouv. Hnangv naaic zeiz nyei. Mbuo caux gorngv mbuo mangc muonc nor, gorqv-kaeqv gengh mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix yiem ziex norm dorngx. Laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor tov bun ziangh hoc nor mienh muoz buonc njormh nziouv deix oc, mv bung buonc njormh nziouv deix. Yie mv baac ih hnoi zingh nyuiz weic zuqc mbenc Ging-Sou hmuangx ndamv mbuonx qiex. Liuz a'hnoi yie zingh nziouv nyei aengx mbenc Ging-Sou bun jiu-baang, haiz zingh nyuiz deix nyei. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo caux jienv laaix oc laah. Good night oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv oc. Maaih sien maaih baeqv. Bye bye.